Matangofie le Fai'oa inga I le nei aso. A o le nei fui taimi na ua tau mawhai lo whanwanesi o le si ufonga o le tai au fau. Tau tuaina lo tō pa ia ma lo tō mamalu. Tūlanga o le so ma fuafuanga sa whenga iai. Ia le tua. Ai whanga so longa fo I o le niwa I tau ma le niwa I aso. Ia. Olo o filongia lava mea uma lava e pe ona sila fia. Olo dato iai whaatasi lava ma whaanoanoanga. Taimi o fia. Taimi o iai le fia ona ni totu ngā o le soifuanga ma le ola. Me se lava iai la tau ua. O iai le sa wā ma le onga o le pule whaito tasi a le marima le oti. Ia e peta iani, ia e aunga lava mea uma I le toa maalie pe angu tātou toa lava I le tua. Ngā ruenga la sa whitai tunga ia e mai le amatanga o le nei mai aso. Ia, antono o le o. Taitaina lava I le anga le lei ma le file mua o le tua. Me se fo I la o le tātou whianga iai pea ma le whaamai o lo o. Tu mau pea I o tātou runga. Lo si o mia I pea I tātou. E pea e o le anga e masani ai. A umi fo I o na o tātou whea ngai ma tūlanga whapea. I o tawawa I na mawai atu le popole ma le atu atu vali. A wā olo o tau mana tua le lei. E whapea nā fo I ai mātou. Le sa wā ma le whime mea I o tātou manatu I le matautia o le nei whaamai ina ua whatoa po I ai le lalolangi atoa. Le ala ua tawawa ina umatu ia langona sa o tātou whenga iai le amatanga. A wā o le me moni lava I le mai loa I tātou po a whea e umai le nei whaamai. O lo whaali alia mai fo inisi variant o e so oi pea le whainga malanga le whaamai. Ia ai pita ia neo lea o tātou a oina ma o tātou tui o tātou lotu. E te tau aona o tātou whamasani. Ia pe ia mea umar soifuanga nei. Au le so lama le tātou mafutanga. Ia o matawina foi nisi foi o wo mamaya le au unanga o mafuta mai. Pa ia o le atunu ia po nisi foi foto mau tala ma ua e mai loa ni o tātou Fai'oa I le au nanga si ufonga o le tai fau. Ia o le au nanga le si ufonga o le tai fau o lo o I tutonu o le ni ai o Long Beach. Ia I tutonu o LA. Ia ma California I saute nei. O e tūlanga le nā e whaalau I loa atuai. Ia, ma le whare wālesi o le si ufonga o le tai au fau Samoa Radio USA. Se teimi la tele a tātou tala I nisi whai o fuafuanga o le ni aso. E whese tātou lotu. Se I o tātou whaatino pea le fia le I o tātou manatu ma o tātou lotu. Ia aviai le whaafitai le tua. Tātou tāpua ila I le tua I sona vi inga. Oh,
mātou i fo mo te talo i le tua. Le li e le tua mamanai. Ma whanawhana lava i mātou a wae manino i o mātou loto. E te whatula ina i mātou mai lo mātou vai ma malo losi ai. E te apa mai le li e ma e ta ina atu i mātou mai mea sa le ilo loa ai. Ma ua mauti noa ai i mātou. O lamba o le tua alofa ma le tua whaitama i lau whanau na e whaia. Na ngona pēr lo mātou mawhana whana le li e. A wā o le atua e whaapale pale i o mātou le anga. E te ono sai le li e ma e whaamangaloina, ina ua e whaangalongaloina o mātou wanga sala uma. Whaleo ai lo mātou loto whaaftai i ate oe le ni vaenga o le aso. A o mātou mafuta mau tangata mai atunu e se ese o le lalulangi. E ala i le mafutanga e tasi i le ni au unanga o le letio o le siu fofonga o le tai au fau. Se tasi o la o lau i kalisia le li. Si o mātou ngalue ina ai pea. Le tau alanga e pe ona e fina ngalo i ai le li. E uilava e na whaale tino a mātou porkalame ai misi fwoi o le ni tautua i le ni aso. Ai au lava o na o mātou sa ili ai la o fio malo alofa. Ina ia maua i pea e mātou le malo losi e ngā rurui. Pe a uane i li lifa o mātou langona ma manatu i mea le tino nei. A ia o mātou a o ina mai ai ni le sona mai le tala le leia la o fio. Ina ia va alua pea ma mātou tū ma mātou wanga nuu e pei ona e tofi ai loa tunu o Samoa e soifua maolai. Whaftai au whaamanuianga i le malosi i le tino ma le mafofau. Whatino ai a mātou whiau ma ngā luenga mai le amatanga o le nei mai aso. Se i o mātou tau mai i si ui o le wholaunga a o tō maupea lau anga lei ma lau tau singa lofa ia i mātou. I le whaai ui unga le nei ua mātou ia i le nei mai aso whaftai. Le asa pea i mātou ma la mātou wholaunga mani tō tū ngā e whaanoa noa ai i mātou. A o lau o fio o lo o soifua e wha mawhana i mātou. Wha malo rosi i mātou ina ua o mātou taria le musumusunga alo o nganga paia. E ta ia laina e mawai pea i mātou o mea lofa ma o mātou tūtū mawai. Ia tātou mafuta ma oele li ie i le ni o unanga. Mātou ma tapātu pea i la o fio. Ina ia e maia pea lo file mūle li ie. E whaanofo ngofie ina ai o mātou langona. Ina ia awane i langa pe mātou te lolo atu i whaososonga e pa uai i mātou i le leanga. A ia e alofa le atua ma mafuta ina i mātou. A o mātou mafuta e lungo pe au le ea maneia la leo o mātou wheiloai ma whaatasi ai mau tangata. E mātou ai oi pea le li ie. Whaatangisia lau whaamanga longa i mea o se ma le wai i mātou i le pale whengai ma le pa ia silisili ese o lau fio. Whaamore mole le tamai. Whaamangalo i mātou i mea uanga salai. Tu mau mai lau fio ma lau alofa tu noa ia i mātou se ia i ule nei whaatasinga. Fo i pea le vi inga i ate oelo mātou tua. Ono ke riso Yesu wala tuai la mātou te talo. Amen.
Ia, tau ia ina ia longo malie le whaafonga anga lo tātua tua. Ia la tātou tāpo inga pupu e pe ona o tātou whilo iai le ni vaenga o le aso whareile aso sifuru mara fitu o iuni i le whaulanga i le nei atunu o Amerika o lo mātou o nofo ma tau tua tuailu tō pa ia Samoa i le nei aso. Ia awa o le masani alea i tātou i le to e tau whaamanatuina pe to e tau wawawina i tātou i le atu ma le anga. Awa o a lava ni whaatasinga a o ni fuafuanga o tātou tangata Samoa ua masani lava i tātou. I le si i o le vi inga i le atua e amataina ai ni fuafuanga whai. O le teimi e ala whai mai ai le tae ao, a vere whaafitai le atua. Le alava le teimi e te tāu mawha ma e ai o le nā lava. So se vai panoa lava o whaatasinga, ma tūlanga uma e poto ai, Samoa e pe ona masani ai, ia o le tūlanga lea ma le masani ua o tātou soifua maola ai i le nei vai tau. E leo se tūlanga fo i leo e fau nei, le ua loa ao na soifua mai ai lo tātou tunu. Tau muri pe iai le nei au unanga o le si ufonga o le tae o fau. E le mawhai lava o na o mātou amataina ni a mātou por kalama. Ia e ao lava o na tā pātou lia i tā. Sula le anga le leima le lofa o le tua. A wā a manatu i le fōlaunga i le ni vai aso atoa. Ia ua se mea lava e ofo ai. A wā e le i au noa lava. E le ai lava se tasi ato o toa i lumo le silufanga mamana le atua. Tofu lava i tātou ma me pā uai se me whaale tonu ai le soifua. Ia lo ono sai pea lo tātou tua. Ia lea la ua maea tātou sauninga ma le tāpo inga pupu. Ia e pe ia ona iai langona ma le manatu. Tau ia ina ia maalie le whaafonga anga le tua. Me moni lava o lo tātou tua o le tua alofa. E na te tali i mea tātou te ole atuai ma te talo atuai. Ia, ai o le tātou mawhitanga la ma le whaatasinga e le ni aso. Ia mātou te whaafeiloa i atuai le anganga whaaloalo i loutou pa ia ma loutou mamalu Samoa. Fia lava le atunu o le lalo nei o lo e afio ma e papa awai ona o sa iringa malo. Ia e tainane foi le nau ta inga lava ina ia tu inatu halo ma whanau ia o onga ia ina ia soifua Manuia ia ma popoto ina ia taua o ngā ina a wale atua malono whinangalo i lumanai. Ia o le tūlanga le nā e whaafeiloa ia tua i le nganga whaaloalo le siu Fofoga o le tae o fau. Sā ma whainga tā o lo tātua tunu. O na pa ia ma mamalu. Ia o pa ia lava ua tātou tiu ma masani ai. Mai lava e le mata sawa se ia pa ia whawha o sāwari. Ia whili ma puletuu na tauwilo ai manu o malo. Ia whaafeiloa ia tua i le nganga whaaloalo. Ta auto atu whaatini o tau sala o tau pa ia ma o tau mamalu. Ie ua tō fia la tau te tau sia. Pa ia whale anganu. O pa ia whale kalesia. Pa ia whale malo. E le toe atau au whangaina e sa mātou upu. Ai na o nao mātou whapai atu le nganga whaaloalo. Ma o mātou wofo lo whātu. Whātalo whātu. Talofa lava. Ma lo le soifua Manuia. Ma lo le tiu. Le ua pale. Ia ua pale lava. Ona ua whae uina Manuia. Au tau whiau mga luenga. Sa whita iai i le nei vai aso. La ngona le vai le tele o temi. Au le nganga o le tua. E whaamaro si au ia i tātou. O ia lava o lo tātou te tama. E na te malutia lo uru fafo ma lo uru fale. Na te leo ina oi.
I mea umalava e anga ia I lau wholonga. Lea la ua e malo ia soifua manuia. Malo a fua ai lao ua maua I lo tō soifua. Vi ia lo tātua tua sili ese I le langi. Ia, ai alo maia. Tau tua masani le nei al si ufanga o le tai au fau ia so whareili te tasi. Malana por kalame o le saafia le Fai'oa. Lea ua tau mafuta ai, ia ma o tātou whetapa, ia e lumo o le nuu, ia I le anga le leo le tua, le tātou por kalame o le saafia le Fai'oa, o lau tau auna le nei o soifoina. Whatasi ai, ia ma le tātou insinia I le nei aso, o le fionga o le whatonu, le sunga le o au ia tui la epa, sua lio o whaafitai sua. O le o lo tai li soa. Ia, alo maia, o le tātou ngā lulue ma mafutatu. Ia se iai fo I se taimi o le Afiafi ana nei, ia o na tātou tau mamai ai lea, ia pe atu saai ma le fina ngalo o le tua. Pa anga mau o mamai o le si ufanga o le tai o fau, si la fia le tua pe o te whaaleo pe le whaaleo ino o tau suafa. A o le anganga whaftai. Ia o lo o tau lango mai pea ma mafuta mai, wha mau o tau taimi, ia, tau te whaafonga mai ei foi, ma mai mua mai, e ui lawa ina au leanga to I ina nei, ai whaafitai o lo tau amana ia. Lea o le an tātou mafuta. Ai whaafeiloa I ma whaatalofa atu I lo tau pa ia mo lo tau mamalu, si o lofa, talofa lava. Pese o le an tai nātu mo o tau, ia, a o lofa I le porkalame al saafia le Fai'oa, o si mai le whaafo.
Afiafianga e pe ona mamoli atu awa lo to fita fa fonga mai ia se I fa pa ia toi foi se fa Fai'oa ia si fonga le tai fo awa lo to mafuta mai o le ua toi ono minute ona tane o le tu la e lima I le nei ai o Long Beach o lo mātou ngā lulu e atuai ia mātou wina foi le mātou ngofie o le nei aso ia pe ia on tala noa tu te mawai ua ato nei le masina mawai aso o winga ia o le tau o lo iai e malama ne le taiao ia e malama o pe ia wow ia fato ate ale titi le fai le vaveau ia o le temi le na ua amata ona fa malu pe ia palasi le timunga e o ala I le taiao ua ala fai mai tangata soifua foi te pena wanga ruenga mawheau o tūlanga ana e pei a foli mai ni timunga te tele ia e na ona fa pena lama au se taimi po o se fulu tasi I le tele a o nisi o aso ia se ia o mai le se fulu lua ia fato a malama mai le susuru o le la ai o le saula le la ma le mai fa tasia ma le asa bebela ai fa taya le tua o lo oyo le mapupea le savili e na te fa angi mai e maluai tulanga e pe ona tau mawhai e longo pui li atu ma longo atu fo ini meo tutupu ia e pe ona iai le tau le nei aso ma le mai tau fo I o mawai atu ia ai o le whaalinga ua o mātou maua ia e winga ese fo I le nei tausanga
ma le tūla I mai o le whengai e o le nia tunu o Amerika, ma le vaitau o le Samoa le ni tausanga. O le masina na te ia tunei. Ai mese lamba I le whaasolo atu le o ngā tutonu se ia ngā I le East Coast. O le pe e fōlinga mai, wa a matao na mori mawina, wa to tolu e wa mali liu le heat wave I le East Coast. To tolu e wa mali liu, o se tamai ta e tolu sifuru ma le lua tausanga, ma watu I tutonu o lona apartment, o maliu. Ia, ai pe e mate ia, a mate ia I la tau na so e ina le maliu o le tamaitai. Ona e mafua I le vevela. Ai mese ai la o se tina matua e malu sifuru ma le tasi tausanga. Ia ma se tamai Pennsylvania. Io e o le tamale e lima sifuru ma le tolu tausanga. Ia na maliu le pamukesi le utunga o lana taavale. O le tau la o lo iai. E pe ona mātawina e le whaafanua ma le whaatūlangana mai e le ofisa o tau o le nea tunu. E tasi a le stete o lo o below average I le vevela. O na o le stete le o Washington o lo iai a ai o Tacoma, o Seattle, ia ma nisi a ai. O lo below average. A o le nei stete o California se e whaasolo atu lava e tau I sa sai e above average uma. O lo iai le ripoto I nai Pennsylvania, se lau lua se fulu ma le tasi tikeri le vevela o le heat wave le ua maua I Amerika. Mai iai le maninonga I lātou. O lo ilo ina le tau le nea tunu. O le a le whaingofia le tau mawhanawhana I Amerika I le nitausanga. E wa amata lamba I le mali liu o tangata. A o le lipoti I mea ola, e le maua mai nisi manu, vane lau tō whaafonga anga. Ai o se loto a o le papovi, ua o le manatua ina le stete, se I tau so e akua unautu. E lua afe povi ua mamate o no le vevela. Io e. E pia la amatatu whapena se na whaamatalanga ma le tātou mawhtanga I le nei aso. O mea o lo tutupu I tutonu o le nei atunu. E mese fo o le nei ai o Long Beach. O le community Samoa lava ia. Ia o lo o tūlanga masani lava e pe o na iai. O lo ma tele lava I mawhtanga wha e kalesia. Nganu e pito wa ai lava le kalesia ia ma malu fo o le atunu ia o lo o awai I lea e kalesia ma lea e kalesia o tapu inga ese o lo o tapena pena fo I nisio e kalesia la tu porkalame I le whaamanatuina o le sao tama I le nia tunu o le sao tama e whaamanatuina e le nia tunu o Amerika ia I le aso salo na tolu o le masino I uni tausanga te tasi. Le lae pa u le aso salo na tolu ia I le aso se furu ma le iwa o le masina le nei o uni. E peo ina o lo o le lifa I eita penanga fo I le telo e kalesia o le whaamunatuina o le aso sao tamai le nei tausanga lua se furu ma le lua. Ia o le tau fo'i le nei o le tau mawhanawhana. E tele I lava ina a ngai tangata I a lātou whai ngā malolonga po vacation mai a lātou ngā luenga. E o ese ai mai o lātou ainga, whaini tā whaonga mani malolonga. Ia I vaenga ese ua filifilia e le ainga ia po le tangata lava ia e a ngai heilana tā whaonga. Ia se I malolo mai le tausanga atoa sa whenga e mga luenga. Te nane foi, ia o sina whaasini ngā malosi, le tino ma le mafufau. O tūlanga lana e tutupu ai le nia tunuu I le vaitau o le tau mawhanawhana I tausanga uma. Ia te nane foi le tapinaina o nisi foi o le community, ia a wala foi ni nai festival, ia se I
o le nganga lava ina ia tu whaatasia ai lo tātua tunu i le nia tunu Amerika. Ia ma anga ia i whaafianga. Ia wala foi e le ngata o le tau mawhanawhana e mawhai o na whaatino o mai mea uma. O le vai tau foi le nei e tu uai a onga. O lo whea ngai pēa nisi o high schools o a mata mai lava i kindergarten o middle schools. Ia whaasolo ai tau a i lunga university. Ia o lo whea ngai nei ma whaau unga a halo ma whanau. Ia u whaauina a lantu a onga mai lea level o le soifua o ina. Ia ma tapena atua ianga i lunga i le tūlanga mau lunga o le au ina. Ia atu ua lola onga mo le tolu masina. Ia o ina lai whatino ina ai i tūlanga ia. Ia o le ai se temi ia o na maua fo i leo ni fuafuanga ma tā penanga. Ia ai mese lau fo i porkalami e pe o na masani ai. Porkalami a le tāwhisi le whai. Ia i tainane fo o le whamanatuina o fua Samoa na rua. Ia i tutonu o California i saute nei. O le aso fo i lea aso sifuru mariva o le masina o iuni i tausanga te itasi uma. E whamanatuina ai le aso malolo i tutonu o le nei atunu atoa. O le aso malolo lea ua tā ua o le 20th. E pei fōringa na tupunga mai le aso malolo lea. I le vaitau o le afe valuselau ono lima. E pei ina ua uma taua ma le civil war le ni atunu. I le vaitau le nā o le century mai le tausanga le nā afe onu se lau. Ia, e whaapea na mawhai o na whaamabopo ina uma nisi stete i le nā vaitau i le ni atunu. Ai si vanga nā i lava le stete tasi. E ese i lava lo lātou manatu. Mai sa tele lava fo i na anga i ai lātou ele i mawhai o na maua se tasi. Le maua se toa malie. Sa tō mau e pēa Fai'oa inga ma tau ngā whana i le nā vaitau. Ia, o le aile o Texas. Ia, o le vaitau la le nā o le afe valuselau no lua. E pi fōlinga na amatai o na toa malie le civil war i le ni atunu. Ia, e se vangana i lava i le stete le o Texas. Ai ina ua talia la e Texas. Io na matano lea o na toa malie. Ma ua a mata mai e ina le whaamamaluina o le nei aso. Ai na whatoa i longa lava o na whaamamaluina. Ina ua tūla i mai a pela amolin koni. I le a whewal se lau no tōlu. Ia o ina na maua ai le saolotonga o tangata uli uma Afrika. Sa a mai whapango tāina a wanga luenga le ni atunu. Ia mata uai o ni polonga i tangata papae. O le temila le nao a pela amo a Lincoln. Ia na le to iaila se upu le nao se polonga i le atunu une. A ua saoloto. Lo whaamaluina pela. Ia saulava. Se ia ho mai i le whaiwhi au uli le nā o le au mantoina i se taimilo na suafa. O Martin Luther King. E pi o ia le nā na tau alangaina le tūlanga lea. Ai e uia ina ua whaamamaluina le aso sifuru ma le iwa o iuni i tausanga uma. E whaamanatu ai le aso malolo lea. Whaafeterali. Ia e pi ele Italia le lei stete uma. Ai mese lava le nei stete o California. O loo iai lava le whetena inga i le vāo le federal government. Ia ma le stete. Ai mese lava le tele o stete. E ui na malolo. Ai pi ele i pāsia. Ai mese lava le nei stete o California. Pi ele i pāsia i lātou. O le a o lātou tutongi i nā ai tangata. Ia
e malolo mai ngā luenga wha federal government e peila o Fai'aonga o whale mai ia o leo tūlanga whapena. Ia na ana malolo lava. Ai o loo fina wina pea e tutono o le maota o senate ia le tūlanga lea. Ai ina ua tupu le whalawelave ia i lena mafua iona toi tau whaama ite mai le Black Lives Matter. Ia pe inana sa inia i le perestene lea ua tūla i menei le nevai tau o le ali i si ua ngalo i kia uringo le plisking yongo kia lo fifi i o Joe Biden. Pe o iela nana sa inia ai e te tau wao na whaamalosia ia stete tasi uma le aso malolo lea. Ia ono le nei la tausanga e pau le aso sifuru maleiva o iuni i le aso sa ia ma whaamana tuina ai le aso malolo lea. O lea ua tonu ai o le ase i o whatoa whaama maluina le aso malolo lea i le aso ngafua e so ai o le aso lua se fulu ia o le aso malolo lea pe ua wha upu wha pea na mafua o na tupu le nganga lea o na ua maua ai le saolotonga ia mō tangata uli uma Afrika o African American ia sa polonga i le nama i tau ia maavea mani fita fo i lea e tomua i leina o Fetaua inga i nā ona po i le vāo stete. Ia pe o la tau ia e tā ua nei fo i le ngangana le tātua tunu o tūmua. E tūmua i luma o leina. Ia mana tua fo i a tāntou wa ai a tau taua i nāso. E lela lafi nei tangata. E whai ale leina e whaafisanga i le au tau le isi tū, ma le isi tū. Pāpā mai whanga o pāpā aku whanga ingei. Ia, e pe e tō tutuli isi, ai tutu isi. Ia ma whaatali la i le au e sa waile whaatonunga. Ia o le os whainga. E pe o tō i ngā tauana sa tauina ai le civil war. Ia ma maua ai le saolotonga. E le ngata o le nei atunu. Ia a o tangata uli foi. Sa whaapango tāina ma lau mai Afrika. E le ngata o so se tō i ngā luenga a tia e lamba i le nei atunu. Ia e pisa fōringa e whao ngā whapena nei tangata all the African American ia i le nāwa i tau o le taua. La whamana tuina la i le aso ngafua a sau nei aso lua se fulu o le nei masina o iuni ia le aso malolo lea ua ta ua o le Judith ia e pe o na whaingoa i nai ia e pe o lo ta ua i ni aso le ngangana fo i lea e whapea e mafo whau i tangata whainga luenga a le malo ia e lo lato polonga e ngā luenga ese. Ia o lea vai foi mai alea ia ona toi whaau au i lea o tātou tala ia i mea o le lauwhanua o American nei ia e mese o le neist ai o Long Beach. So beautiful indeed. Trees are everywhere, ever so green. Sandy beaches glowing bright in the sun. The place that I will never forget wherever I go. Best place of all. Samoa is the land that I have always been dreaming of. So small
it's so beautiful, the land that God had made for me. Samoa is this land that I have always been dreaming of. People so friendly and kind, for that's the way it always been. The place that I can never forget, wherever I go. The best place of all. People are unlike any other in this world. Smiling faces greet you wherever you go. Sharing everything where they please. Their hospitality. Samoa is this land that I have always been dreaming of. So small yet so beautiful, the land that God had made for me. Samoa is this land that I have always been dreaming of. So friendly and kind, for that's the way it always be. The place that I can never forget, wherever I go. I'll always treasure you as the best place of all. Samoa is this land that I have always been dreaming of. Always been dreaming of. So small yet so beautiful, the land that God had made for me. God had made for me. Samoa is this land that I have always been dreaming of. Always been dreaming of. People so friendly and kind, for that's the way it always be. Samoa is this land that I have always been dreaming of. Always been dreaming of. So small and so beautiful, the land that God had made for me. God had made for me. Samoa is this land that I have always been dreaming of. Always been dreaming of. People so friendly and kind, for that's the way it always be. Way it always be. Samoa is this land that I have always been dreaming of. Always been dreaming of. So small and so beautiful, the land that God had made for me. God had made for me. Samoa is this land that I have always been dreaming of. Always been dreaming of. People so friendly and kind, for that's the way it always be. Way it always be. Se fulu ma 5 minute te ineli tula e lima. Tene ias fraile as sfu ma fitu le masino unika fiolai. Ia le wa te ale afa o le ni masina lona ono o le tausanga. Ua tatu wanga ngai atu foi ia i masina o lo tutoi o le ni tausanga lua fedua sfuru ma le lua. Ia on fai uina i le foi leo le ni tausanga. Ai eisia u topua le tau fai atu. Ia i tātou umalama o lo tātou mafuta mai i le tātou porkalame i le nei aso. Se i a mai a sautou tali. O ai o lo o usuina le pese lea fatoa umanei au na tātou. Le pe o lo o fia mai e ta mai ta ia ana kose. Ia mawhapea mai e mātanga o fie le pese na umatuni. Se mai a sautou finangalo. Po ai se sina te sila fiaina. O ai le tangata o ia usuina le pese lea. Au lea fo i le ingoa o le wha ili lea.
sa pese ina atu a wāre whaafiafia ina o lo tau whita whaafongafonga mai. Ia, a tonu o le a tu atu ni nai minute ia se lima. Ia e si whaila la utala leo le aso sooi. A umala le tala le la aso sooi ele i. Ia se isi uona mate ia ina maile. Ia le tūlanga le nāna a matuai le fesili. Ia ona tau ina tulo leo le tali. Ia ona amataina le tātou maafutanga i le tau mawhai e whaalau i lo atu nai fuafuanga o lo iai le ni atunu. Ia e mese whao le ni ai o Long Beach. Ia ele ngata o le community Samoa. Ia o mea lo tutupu i tutono o le ni ai. Ele asalava se vai aso mani tangata mali liu i le nei ai o Long Beach. Eoi. Ele ngata ia i lātou o lo mali liu i ngase ma mai vale o le tino. Iso o se tu ai ngase lau. Ai pe e o le winga ma le manatu o le whaupunga ma le tala na whai atu e le asa se vai aso a o se aso ma i lātou e malili. O whaalawe matautia o taunga whana. Ia e le ngata o lunga o le awala. Ia ai e whapena fo i kengi fo i. E Fai'oa ia. Ia te ia ua whana e leisi. Whapena la le tūlanga na tupu i le pō le asotofi na se mai atu nei. Ono li potia mai. E pau tala tau whio lolo ane. Le matautia o le whatino ina o whana na vele lau tala no atu ai. Unisia mea. Nisia no ano tala lo. E le fia tala no ina o ene matautia. Io e. Ia e whapela le whamatalanga e le mamau e se atua. O i Long Beach downtown. O le taulanga pisi. Ia me se o le niwa i tau o le tau mawhana. Ia e pe e o inala e autowaa mai e tangata mai isi stete. E whai malo longa pe ua avea lanto vacation mai a lanto ngaluenga. E me se lam foi mata anga o lo i le ni ai lona taulanga i ngata i atu o mātou. Ia. E pei la o le pola stofi. Tupo e le whanulave. O se whai ngā wō. A se ali i mas te maitai. Ia ua le mawhai o na whaatonu ina e i la ua le malosi o le awa. Ia. O na amatalo lea o na whaatino winga le tau fiofia o le ona. Ia isi tamaloa e le aise no fuanga e no fuai. E tau atu i la ua nei. O tosi alii. Ia i luma o le politito o le isi whale o loa. O le mameao e tusama le taula lata i le tolu. O le mameao lea o le asotofi. O te ale po le asolulu. A wo mai i le asotofi. Ia, o sta malo la. O lana ngā luenga sa whai lea taimi le ai tu o le ai. Sa tāila na ki tala. A lolofa i tangata ma fōa i ai. Ia nisi liva fo i o toenga o lātou whatau. Ia ma so se whainu mera lava o le tupe ua tupu ane i le loto o le tangata. E whai mea lofa i sia li homeless lea. E tau atu la le to rua lea. Le au o na nā lea. Ia o ta oto sia li. Ia o tu i au tafa le kitara. Ia na lātou lo leo le li. Ta wānau le homeless e tā se pese. Ia ua vai le homeless. A lo ta atia e le kitara i nā ma le tingi pusa. Ia ai o le tingi pusa le nā sa wha mao pōpō ai le se leni a sili. O le ai la se tupe o iai tutonu.
ala e tatia le tingi pusa ma le kitala. Ia ai ua whaaleanga le au vaenga ina ua musu le homeless e tā le pesi. Ia, o inala, na amata i loa na tupo le vevesi. O le taunu unga o le tala. E le eisesi o le au ona nā lea, o toi tu maulo na ola i le neitemi. Ina ua mao ai le homeless i lana kitala. Ioi, o le whamatalanga le nā. Ia ta whaita watu i comments a tangata e pe ona ta ua mai le li poti le ofisa leo leo. E le ai lama masisi o lo fia ngai ona nai. Ia o tu ainga comments foi ia make ai ua fioki pe fa pe na fa upunga tangata. O le lote fua o le homeless. Ua mafua ai ona tupu le bebesi. Ia mauma wai fo i o la uola. Tulanga na fa pe na. Ia fatasi ai manisi whaalawe i whasiuti ngā tangata, ia e whaongai a penga malolosi o whana, ia e le ngata i lea. E pēla ona o tā ua, ia o ngāta i atu i le Long Beach downtown, ia o lo iai māta anga te tele ai i nā, e auto waa mai ei tangata, e le ngata o le no fuanga mō i au le ngata i whale, ua whaingoina o le Aquarium of the Pacific. Ia, ai o loo iai foi le whaletani mālo le nā o le waa whaana mua, e whaingoina o le Queen Mary. O lea la ua tā ua mai li poti o le newspaper o le Long Beach Times, newspaper news. E whaapea, ua iai le fuafuatanga, ia po o le tōwha ua e le nei a ai o Long Beach. O le ato e te talaina le whaletani malo le Queen Mary's Hotel. A wā o le waa, ua whai e pe o le whaletani malo. Lua tasi ma le valu tasi miliona le tupea le nei a ai o Long Beach. Ia na whaaluina i le toi remodeling o le waa atoa i tūlanga e pe o na manau mia e toi whaalelei ai. Ua e lua se furu ma le lua waa whaaola fo i e fōringa lava o le waa e pe o na masani ai. Ua toi teuina ma toi whaalelei e whaapela e tasi ma le valu tasi ma le valu fitu miliona le tino i tupe na alu i nisi vaenga. Ia ma leisi la miliona ua fuafuaina e toi reopen ai ma porkalame ato ai. Ia le te talaina o le nei whaletani malo longolonga i le nei ai o Long Beach. Ia o lea la ua fuafuaina e tai fo o le nei ai i lona whaipule, ma lona mayor, ia ma le ofisa o le Long Beach Town Hall. Ia se aso e te talaina ai. O le waa na tāpunia mai i le whaongaina Tele as a hotel. Ia i le tausanga e lua whelua sefulu. O na sa ia i lava fitu na inga ma le tau whaoina fo i o langona o tai o le nia ai o Long Beach. Ia po le awha tau le waa. Ia o isi fuafuanga sa whaama ite ai manatu. Ia ua manatu isi tai. E sili le tu i lalo le waa. Ia ai pise i e a ngai pea ma te tai manatu o tangata. Ona o le waa o le mea lofa mo Amerika. Na ila le manatu o le sa ili se stete ave e le Queen Mary. Ia pete iane, ina ua wha mea lofa mai le tupe, e se tasi fo i o wha lapa tonga, ua o le Tidelands Operating Funds. Le lana o lato wha mea lofa ina mai ai, ia le tinu i tupe atoa le nā, e toi te wina atoa ma toi fausia le eile, whanetani malo Queen Mary. Ina ia tau pea i ngā tai, ia u whauwhapitoa whaeale wafu.
o e tu wai le vaanea. E le ngata i to tonu i tō tonga uma o le whalitan mālo o Queen Mary, ia a o le whaamatanga o Fiaina fo i o lona siusi o manga, o lunga o le wafu, whaalau tele, ma whaalau le leia le parking lot, ia mo ta vale fo i le ngata o e tā Fai'oa tu iai, ia o e fo i o le a hapi ai, ia pe a ngai mai tā whaonga i le ni ai o Long Beach, ia e pe o no mātou ngā lulu e atu ai. Ia, o tūlanga la nā e pe o na ali mai le nei e tunuu, ia o le anta mwhailawa e toi whaalau tele, ia ma whaatele atu nisi tala, ia ai le tātou porkalame lava le nei o le saafia le Fai'oa, ia i se tae au momua. Ale pe mātou atu, ia, e le ise sino na mate ia ina mai le tātou fesili le na matu. E whai maitali vui, pe ma whai ona toi tā atu le pese le wha mole mole, po le ale pese. Ia, o le fesili le na awinatu, le pese le na tā atu. Ia po ai le tama pese le na tu ia le teine. Ai pi o le tama le whaatau i le fesili. Po ai le tama pese le na pese i nātu le pese. Ia, whaatasi ai ma le ngō le whaili a le tama pese lea. Ia, ai ona o lela e mai i manatu. Ia o le a tu atu la le whaitalia i tato insinia. Pe kali lau ko fesili. Ia, lo tō mana onga. Ia, a o le a tātu la le isi pese lea. Ia a mawai ele italia ala tātou fesili. Ia ona awi nā tūlo leo le fesili, o le tati. Simadan whaka. Cause
mori atu pe whawhiwhianga au whai pese sui whewhiloi. Si ufonga mātanga o whia sunga ia Felice Mikaeli. Ia, po le... Ia walau tō whita whawhonga mai le ni vaenga o le tātou maafutanga i Pakalame le sa whil Fai'oa i le ni vaenga o le aso o le uotoe luas fulmore 7 minute. Ia on tāne o le itulai ono. Whaftaia ia i la tōna a mai au tō mate, pe o le wau tō mate mai le pese lea Felice, le whatoa au mātu nei. A o le fesili na wha au tū atu, i le pese i luma atu, ai le iwi tai nātu, le pese lea Felice Mikaeli. Ia, o le ai se teimi lea o na toe, a mai leo se isi pese mai le wha ili lea. Ia, ai, o le a avaturo le tali o le tātou fesili na tui nā tū le teimi uma mai. Salo po la silo fia mai ai nisi sa whaafonga mai ai. A mesel ta mai ta ia ana kose le nana. A mailo na fina ngalo le mātong o fio o le pese. O le pese o le whaili sa whaingoaina i teimi uma mai o le whaili ale e whaingoaina o le SAMS. O le SAMS, SAMS. O i la tōna whengai ma le foi whaili mātango fie le nā mai tau. O le susunga ia Asalemo Smith. O le susunga ia Leo Smith. Ma le susunga ia le Watea Smith. O le tama pese la o le whaili le nā. O le susunga ia le Watea Smith. O le wa avea nei ma minista o ngā luenga mwhainga whaiwa le tātou malo i le niwai tau. I lona suafa la aulia le male toa. Le Watea po la taivao Smith. Ia, mala la tau wha ili longo ale nā i le nā mai tau. Sa whaingoa ina o le SAMS. Ona estaimi ia ona toi whaafonga lea. Ia i stasi fo i se isi pese mai le SAMS. Ia no tau whaafonga le leila. I le si ufofonga mātango fia ua. I le kasi se kā lengi le aloa. Eo e. Ia le awa pe ua whaatangata matua si ali. Ia ona o tūlanga tofi fo i le ngata ua avea matai o le atunu. Matai tau si ainga. O ia fo i o le sunga i le awa of Suasua. I le kalisia la mosa. E whakasa. Ia. Ai ua avea fo e ma whaipule o le tumalo ngā ngai fo maunga toru. Ia ma ua se e nei le tofi minista o le tātua tunu i le whainga malo lo taita ia e le vaenga whauwhai o le whaatutua i le tua Samoa utasi. O le karinga o le kakofisiri na ui nā tulu teimi o mabai. Io o le whaili o tā o le SAMS. Ia sa whaatinoina aloma whanau a le whionga ia polata i wao Fosi Smith o le auso. Ia peta iane o le o toi tino mai lea whaili mātango fie sa au na fo i matau tuaina pa i o le atunu i teimi o mawai. Ia ona ua whai i langi le whaulaunga le uso matua fo i o nai ali le sunga ia Asalemo Smith. Ia a ua malanga ese mai lo tātua tinu, ia le sunga ia Leo, ia o le mafu angale nā, ua le ai eise au waa, ia e whaatino ina le whaili, ia ma le sunga i la auli ale male atua. Ioi. Ia, e tātou te mori mauina whaatasi lava, e ui aino o matua fo i se alii, ia a o ele ia se le talanoa i le maua lunga, ma le malosi o le si ufonga, ia o le sunga i la auli al male toa. Staimila, ia ona toe kai nātu leo se isi pese foi, ia se ia o tātou toe whaalongolongo foi mautou whaafonga mai, i whaatunga o whai pese tuai o lo tātou tunu. Ia mese o whaili longolongo a foi, sa tau tuaina le atunu i tele u tausanga ua mamai. O loo talia pea
e lau tofi ta whaafonga mai, ia tātou tala I mea o lo tutupu I lo tātou o tunu. Ia ai tātou fo se pese lea mo I tātou le ni taimi, ia maia, ia ona soa I lea ma tātou whaalinga whaapisnesi, ia ma tātou talafou mai lo tātou o tunu o Samoa. Smai whafo. Followed you down so many roads, baby. We picked wildflowers and sang some sad songs. And every road we took, Lord knows our search was for the truth. And the clouds building now won't be the last. Storms never last now, do they? Baby, bad times all blow in the wind. Your hand in mine stills the thunder. You make the sun want to shine. Wildflowers and sang some sad songs. And every road we took, Lord knows our search was for the truth. And the clouds building now won't be the last. Storms never last now, do they, baby? Bad times all blow in the wind. It stills the thunder. You make the sun want to shine. Storms never last now, do they, baby? Bad times all blow in the wind. Your hand in mine stills the thunder. Ua toe se furu ma le 8 minuti ona tāne o le itu lai ono.
le whaili a le Sams ma le siu whonga mātanga o whio le sunga I lau le male toa le uatea Fosi Smith pe on Afiafi atu o wā a lau tō whita whonga mai o le CD le a le Sams sa whaingoina o le whōlaunga ia e mawhai ao nau tō sa ili ina I le YouTube o le nā ua mawailunga o le YouTube ia le whaili le nā le Sams ia malalatou CD le nā ua whaingoina o le whōlaunga ia ia moni le ia tali aso le tala vau o le sia li o la aule le maletoa ma losi le leo ia ma tūlanga uma e pe una iai foi le malaulau le soifua ia I le taimi o tala vau maluiva ua faisi maotua te atali io se vai tau a foi whapena ia o tale manatua le vai tau le Sams ia pe o lo latou si o latou a inga lava ia le mangoto ia sa whatino ai pea ia la latou o nanga le nai la latou whaili ia whai ama au to vaasi ali o lio ia I le tele foi o nisi whaili sa tata ai e pe o le whaili le kitano tu stala ia sa longo ama tau ua I foi ia le uso le nao le songa I la auli ia I le nā foi mai tau ia ma le li te au le nao o tamo rampo ia tamo king lemo asa lemo ia ma le siu fonga ma tango fio le li pese la auli le maletoa ia o le ua to is forma le 5 minute ia on tale o le tulai ono ma tango fio pe le sulu le lai le ni tu le ai ia ua tau uma fo le pisi o le taimi uma vai ona ua te atu fo ia I lantou sa autova I ngā luenga ma nisi fo sa fato ama nava mai ia le umata watu I fo ia pe ua tau ngao mai le awala le ni taimi ua mafta mai le sunga le li champini talofa champ ia le sunga I tu sa mau ia fato ioi o le au whaare kongunga ngā ia au koi taxes I nao na po ioi o kamanga e mua o ngā mai uka I puru whakao mai fe e pia I ngai ne Apollo ia mantua foi fata salo temi na o wa e mai foi siu tau le anga whaia ma au kama I o peni ma wha manu ioi wai pisa whatawina mai siu tau songa le na o pen le sa I nai to matangi le pā le polata I vao le Apollo sfulma le tasi a tono le nai te manatua Trump ia ia o le vai kaimia o lo kou leanga ia e pi tua mai a mātou la iti le tau sa ua ma ia ai whaaftai o leo mau atu ia o lo mau o lunga pēr leo ino le masina I le sunga tu sa mau tātou whailoa fo I le nei aso o pia ona tala noa atu I mea o le tupu I le nei atunu ai mise la mo le heat wave le awa mata ona whaasolo mai I mātou I nei le nei tūlangi o California Saute anga I le Pacific Coast e pe o loo whaisi whaingata o le heat wave le I le East Coast whaasolo mai I le o ngā tonu o le nei atunu ia maua li potia mai I tangata ua mali liu e le ngata I le o lafu manu ua a whaina I le malosi o le vevela I
le nei fo ia tunu ni tu sanga pe la va ia tu ia a tonu e fa maonia e o langona ona e o le mau e tasi ale stete o le nei tunu o lo o below average ile tūlanga leo le heat wave le wa amatauna mauai nisi o stete ia mai taltonuina le tūlanga stete le Washington ele Washington e DC o le isi Washington i nei le tūlangi lea lata i le Pasifika i rungo le Pasifika ia ona o le naa ai e whale tele ni aso e la ai ia a le to ulu wanga pe ti munga ai po le le aso ta te le vai le mata o le la po ngi sa fa aulima au aoa ai malua lanu lau avale lau fanua ia ma la au fa malu malu ai i so sei tu lava o le lau mua le e pe o le si mata anga lau i loa lo i tono le ai lea o Seattle i Washington e pe se io i nā le e lango mau ai lea li seina longo longo fo i leo Bruce Lee e le ngao le nā whanua a fea e tangata mai mua e le ngata o tangata o le nei lava fo ia tunu ia o tangata mai isi atunu o le larolangi e le i titi se ta mau a inga e maua mai wa o piu Fai'oa a vea mamata anga le stete ia se li longo longo ale na e le ta longa o le karate ia atonu o le toi po mare le silofia ia e le mafuanga foi o le maliu talavou o le foi ali saina e le foi ta longa ia e le ia se senga foi matatou o tatu tangata Samoa e i lava e o lo tau mawhai ni mea le lei ia ai o lo iai fo isi o lo tau pe upe ai ia e le ngata o manatu e tosoa ina i lalo se wha moe moe ia a o nisi fo i o tūlanga e ono wha male pe ina i se wha moe moe e pe fo i lao le tala anga o siali ia nei ulava i na maliu fasihai ma maliu wai siali ia ona o tūlanga whapuna ia o le vainga la nai le nia tunu ma le tūlanga ma tautia o le aalia li mai i lona vai tau le nei o le tau mawhanawhana ia talo sia ia ina ia whaalia mai pia na o tala ia a wae ese ale va ai o le tangata a o le atua ai ana te pūlea mea uma na ia fofoina o lona lava fina ngalo e whaito tasi e aua wai mai ai ia mea le lei mo i tātou ia le ngata lailea ia atonu fo i e ao o ina ai le tangata ona o lana pule so ona whai ma lona soifua o le whaamalieina i manao e ala i le so ona whai o whanenga o si mea ia ua mafuai ona a whaina tele ia le o sone o loo whaamalu maluina le lalolangi ma le paneta o le lalolangi mai le malosi o le la le ua mafuai ona o kasa o ona ua whaale tonu ai le afu afu le ala ua le ngata ina vela sia ai i tātou i le nevai tau ia awa a matai fo ona si i le suatai ma le suasami ina ua liu sua vai le pole saute ma le pole i matu ua whaina ai la tumotu la iti ia ai mise lava o tātua tumotu i le vasa Pasifika Tele le Afianga o le larolangi ia ele ngata la o ia vaenga whale tonu ua whaina ai lo tātua paneta ia ai o le ho o mai fo i o wha mai ese
ia wai e tālo sia i le lipoti lea na maua i le so i nā ai Manuia ua mamate ona o le vevela. Tālo sia ia vave ona whai ei se fuafuanga i le ave seina malunga o le lau ilele. A wai a whapea e maua nā o se vaenga i Tele le whai numero wa a lipotia mai. O le whatoanga o le papovi. Ia o lona winga a manatu atu pe tasi se whai whatoanga se whai lafu manu whapea wa whaina na manu. Ia o lona winga i longa o iese povi o kokoe. Ia po le mea whai o le lipotia ese ia ni whai whatoanga manu ua ia a whaina whapea le ua mawai le whai numero Tele. Ia o tūlanga whapena. Ioi. Ai o le mea ai ia il mai fofau sia ia vave ona maua a wa a whapea le vave maua nisi o manu. Ia o le a whaalanga ina foi le ea. Le ngatala e a whaina ai nisi o lo nofo lata ia o maua foi winga o whatoanga te Tele whapea. E le lata i le mea o lo o nofo i tangata alau Tele. A o le ea aia. O le a whaalanga ina napa. Ia, ioi, malo fata. Ia lela e whapea mai le sunga ia Jerry whalongo u. Ia o lo ti munga i lato i Setu. Ia e pe mori mawina ma whaasauhina mai Jerry. Ia siau fo i tala noa atu Samoa. I le tūlanga o le stete lea, o lo Afiafi papa o le sunga ia Jerry lenga te lea. O nisi o le tātua tunu o lo au mawai. I le se nuu e whawhetaia pe a tose vai aso o la ia Seattle, Washington. Ia ua o fo iai tātua porkalame. Ia o te alu ese a i le whaalawlami o sio a inga le lata mai nei. I le amatanga o le tausanga na ua o iai. E tasi lava le aso na o iai, na o va iai le mata o le la. O le tele o aso na o iai. Ia, o le pōngi saha solo atoa ma le pōriuti. Ia e whaftai Jerry o le ua mau atu. Ia le tūlanga e peo na iei utau. O le tau lava le nā utau. O le timu. O le isi au mau i le ailea, le stete lea. E au ngā mō le au mātutua. Ioi. Ai mese lama i lātou ua i le vāo le 5 furuanga i lunga. Lo lātou soifua. Ua aafia ia ma po ia i ngase le pipisi, po ngase tu mau. Suka, toto mau alunga. O te mori mawina le mea langa iei fwoi nei tangata o lo ainga sa ma ia o no nofo i nei. Ioi. A ua toi whaafo wina lo lato soifua. O ua kawai aku. Ia ua toi tala vou mai. Ia o no le mātanga o fio le ea, ma le ea e mana waina i te miuma. Ia o no tūranga lana e peo ntaltan no atu. E ki e munga kele le ai. Ia, whatalofa ma whawheiloa e atu le pa ia o lo tātua tunu. Ia i le mafuta mai i le nivaenga o le tautua o le siufonga o le taia fau. I le nei aso se formare fitu o le masino iuni lua whelua se formare lua. O le ute tolu nei minute o na tāne o nei tūlai ono. Ia. Mai al tātou pese o la Fofogaina atu. Ia. On awina atu lo leo tātou tala mai lo tātou tunu.
lua minute te nei li tulai ono. I o tau nu mai fo ia tātou tala mai lo tātou tunu. Le sui o lo tātou o nanga o lo iai. Le fianga ia le lua ame sene tā nielu. Ia o lo o fita wa le awawina o tala I mea o lo tutupu. Mea sa tutupu. Ia, ai teinane foi oni tūlanga o le a 40 e tutupu. I lo tātou tunu o I le nei vai tau. Ia usi mai foi la ia I le fafo. Atala whātou si whonga o tai au whau mai e pia, malana tau tua māsini ai nei fu iaso, ai usi mai el whafonga. O atoai nei ili kolisi o palau li sifo I se vai I lona lua se lau se furu lima o ploketi Suasua el malo o Japani mo Samoa, talona wha ngā solo mai I tau sanga ia Fai'oa se lau I watasi. O le stofi o le mai asu nei lea fo I nalo I ail whaatupenga al malo o Japani, e lima se lau lua sfuluono a fitu se lau to sfulua tā la. Fausi ai leo le hall al kolisi o palau li sifo, ma moli mawina el minister le tu malo o palau li tasi le fionga mulpola, ana losa ale moli o. O le minister mtanga luenga wa onga ta longa maanga nu useu ula yoane, fa apele usenga o faya onga o matua mal kolisi o palau li sifo. O le kolisi e peona ta ua le tausanga ato o tona isa fain kita lamon fa amaliaina tulanga tau ya o onga o whanau, tarule fa le tonu na yai ilele ato o toa leo me whainga luenga e fa atino ai ngā luenga a o oina. E manatu le malo Japani o le a avea le neipolo kete fa awala tuai, si tūlanga si itia I le a o oina o whanau o le tu malo. Inisi o tala, o Samoa le Setu no o Pasifika le o wha umi mai I aile lima fsosoani al whala poktonga tuma o le Market Development Facility, po le MDF, po le si itia o tūlanga tau marketi. O le MDF e wha atupe le malo Australia ma New Zealand mo le wha malo sia leo le tūla I mai o pisinisi. O Samoa tonga ma Manuatu leo apa ma I aile MDF o ngā luenga I tātou I tūlangi. O ngā luenga I lo tātou I tūlangi ale whala poktonga lea, e mulmulta ia le awala wha pisinisi po le maro I Fiti, Pakistan, o Papua New Guinea, Sri Lanka, ma Timor-Leste, I whainga pāwalata ma o lātou malo ma asosio le au whai pisinisi, ma tangi ai le sao Australia ma New Zealand I tūlanga tau marketi ma awala, e si iti ai te mau ainga wa tunu o awai I le Pasifika. O lo tau la ilwa ai I atina e tau whaatoanga, o awala e whaingo fie flau wa inga, ma le atina ina o au unanga le au whai pisinisi, ma fsosoani foi, te mai tai o whai o lato saol te mau ainga, e ala I ngā luenga whai swinga o le tau. O le anga inga mai o ne ngā luenga e au fia e le sootanga I le UNCDF, po le United Nations Capital Development Fund, o le whaltupe o Asia ma fsosoani mai e loa, le MDF po le Market Development Facility o tā uailunga I a Samoa. E sili le afa miliona tā lalfa atupenga al malo Japani li toi si itia leo le whalea o ngā tūlanga lua I samlai ulu savai. Ma pāti pati ai le mai o ngā luenga I le sfrei le sulfi tua uni. O le langolanga masani le al malo Japani le atina ina o a o ngai tua, mo le si itia o tūlanga taua o onga lu tātou tunuu. I le sauninga wha apitoa tau awalo I atua I le malo Japani le whalea o ngā umai on toi wha ato o tolon saunga le mu malelei, mo whanau samlai ulu. Na moli mawina le whaipule le tu malo o le sui pāle mia le fionga tua la Josefo Bonifacio ma le minister mtanga rengoa onga le fionga seu ula yoane. Ai se tala ta maili team Samoa le na mlanga tuita alonga lai til Pasifika I Saipan o lo moli maile la tau whaafatai le malo ma le tunu uli langolango e peo na tala alo I aile so wharai le sulfi tua uni mini Pacific Games lona sfulta silua o lua lua. Ta alonga amata lava tenisi le stofi, mawhaasolo tua isi ta alonga olo o iei sia tātou au ta alo e amata le vai aso o iluma, le asonga fua le ausi isi iu o mea mafa o afeleti, volipolo I leo neone ma le golf I le aso lua. E si lia le tolus fulu le au malanga atu I Samoa, le au ta alo le tātou tunu, ma le si vai ngā le au olo ono nofo I fafo o lātou whaatasi I nei Saipan. Mo le lua vai aso ta alonga e olo momoli whaatasi mai alo whaanga o le au ma le whaaftai tele I le langolango le malo, le Business Finance Center, le Samoa Tourism Authority, le mtanga alwenga o ngata alonga maanga nuu, le National Bank of Samoa whaafai ngofi ai o na o atu le Team Samoa, e le Pacific Mini Games lua o lua lua I Saipan. O
O le tātou tala toi tuli loa o le lona lua i le o tau fonga whaatino. Mo le container scanner po o le whaata whaapitoa pusa o loa i tau nu i le wafu i matautu. Le o maali lia i elfal tupe o atina ai Asia le Asian Development Bank ADB. Malem tanga luenga o tiute matupe maua e ave il company saina le New Tech Limited. Le o mainga leo le masini whaata mo pusa o loa Samoa. El tato whaatalanoanga ma le fionga le minister o tiute ma la fonga po tupe maua. Le fionga sui pa le mia tuala Yosefo poni fasio. Na yesa anua leo ngana tu umi ma o fail fai unga ma avane le pepa le kapeneta o auta siai au mail masini i se taimi vave. Lea ngā ona toi tu umi o lea wa mai al tau fonga. Ia, ai sa ngai pia susu e ngai le tau fonga lea. O iai lava nai mea lo tu fesiri ai. Ia e peitai. Ia o faile fai unga ale al matu matanga luenga. Ia fa pia fo i ma sui o le ADB. Ia o lea la na Fai'oa ma iai le pepa i le kapeneta i le vai aso na te anei. Ia sa au tasi e loa le kapeneta. Ia tu ina mai le nei masini, ia o se masini e au ngā. Ia sa ave foi le ia whaatununga i le tāpenanga mai o le tātou masini. Ia aua nei tuai, ia na ia whaapena o na whaamautu le lei o lo ieilo na whale tu iai. Ia ma mauti noa, ia aua nei ieise whale tonu. Ina ia whai ona whaatinoina ngā ruenga, le mitanga ruenga, i se tūlanga maolunga. O iailo na whale tu iai pe atau nu mai, ma whaatino loa ngā ruenga mta ngā ruenga. Ata mua na al si ufonga tai au fau mai e pia Manuia tau manga o le nei fo i aso. Ia o le nau o tau whaafonga tau mwhainga fo ia le fionga ia le lua a me sene Danielu sui o le si ufonga le tai au fau o lo ia pia i Samoa. Ia ma le au nanga whaawau pia. A wā le longo puia li ina o lo tātua tunu u. I vaenga SS o le lalangi o lo tau a fium sa ina maro ai. Ia i tala fo i vaenga SS o a tinae o ni whaalave o whaamasinonga. Ia matulanga umalamba o iai le malosi o le fianga ia le lua. A wala fo i le whaamala ieina o lo tau fita whaafonga Samoa. O se mea te tau tele i le nei lama mai tau. Le anga wala e se ese mai whaalawe labe. E le ngata o le whaamai. Ia ai o tūlanga ai whaalawe labe tupu whaafosei. E le talanoina. E le tau pulea. Ai le ala le o mai o ia tu ai ngā tūlanga whaapea i lo tau soifua. Malo tātou ola. A o iai ni nai vaenga o lo o a vea ma tūlanga e wha upu whaapea e pei o lo o ta pena ai se wha moe ia mo se tūlanga e tupu whafose i mai i soifua ma leo la. E te tauao na insua lo soifua. Tātou umalaba. O le au nanga la se tasi fo i o te mali o le atunu i lana company o le life insurance. Ia, o le ua o mātou longo pui ali ina i tuai loutou pa ia ma loutou mamalu. I so se Samoa la mai Americanate. Ioi. Ua e au i ai le malosi o le au nanga o le sunga ia rātami fatilua. Malana company insurance na o le product a le company ia o le index in universal life o le living benefits ia e whaonga mo le soifua pea e taua na le ngata i le taimi fo i le ua e puapua tia i ni whanamlabe a o le tūlanga o whaamanuianga o le au nanga lea e mo aso o le soifua. O lona winga o le vanga e mawhai ona e no ina ia lau lava lau tupe o lo o mi e tutono o lau insure company lea. O le lato o le cash value ia
mo tūlanga o whanamalawe whafosei, ia ma whisoasoani le teimi te aulia ai le tapula o tausanga te soifuanga lue ai. Whisoasoani le teimi te li tai ai, a wā o le a le toi maua, ia lou tutongi sa ai le teimi o lo marosi, ma le teimi le ausia au tausanga, ia le va ia tapula whaatūlanga ina mo i lātou o le alitaia. Ia, e mawhai foi, i lātou o lo maua i ngase le pipisi, o ngase tū mau lava i le tino o le tangata ia, e mawhai foi o na talia oe ma e angawaa, ensure oe le company, ia ale sunga ia rātami, ia malona whaletua ia se rima whatilua. Ia mo nisi la whamatalanga wai le lei alo wala au pe iai, i telefoni nei o lea o tau inatu. Ia tala no sao mai ia la le sunga le di pule o le company insure, malona whaletua, e whaapupula atili, whaamalama atili, ia tūlanga uma maia i ngā uma, ola la au nanga. O le telefoni la e te maua i ele sunga ia rātami whaturua, o le telefoni iwa Fetu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua, toi whafunga mai, le telefoni e maua i ele sunga rātami whatilua, o le iwa Fetu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua, tala noa i ele sunga ia rātami. Ia whai o pisi le sunga ia rātami tau, ta pena le launga e le asusa, ia, mala awane lona whaletua, le tamaitai a sari whatilua, e le telefoni 5 o tolu, tolu lua valu, whaono whaiva, le whaletua ia sari whatilua, e le telefoni 5 o tolu, tolu lua valu, whaono whaiva, insua nei loa, lo soifua. Ia, wat se pese le mo lo tau whaafonga mai Samoa, ia on whaawau lea o le tātou porkalame. Si mo whaafonga. Solo pea o sia umiti ile babe au le tafawata e faata tau ile nei fo lauka e ui ina so pea o le basa le tele o manatu i loto o tangata e whaawau peo la umalanga e ui ina whatia tama whai pea o le awa e alo malosi no se unga lele le anga atamu whaapea eba na fua mai ai o le anga sala le loto matau a le loto le anga o wingata a tele lavana o tangata e ui i le a paina e whaawau pea o le wholaunga e ui ina so pea o le vasa e ui ina whatia tau mawhai pea o le a
fonga mātango fie o le sunga I le lauli o le male toa le ua te a Forces Met. Ia, ma le whawhiwhianga le nā whaili lau I loa le SAMS. Ia, me se foi o tamatama I lima I le ki tarapiki a le sunga ia lio o le uso o la auli. I oi, e se eto ai ngā tāsole. Pe ia o nou tau whaafonga ma iai. I oi, matautia. Ia, e pe ia o nou tau whaafonga mai. Ia, o si ufonga mātango whia taimi o le talavau o le sunga ia la auli al maletoa. Ia le nāna hae mai ai le whaili le nā lau I loa le SAMS. Ua whaingoa ina o le SAMS. Ia le whaili le sunga ia la auli al maletoa. E tanane foi o nai o na uso. Ia e pe o na uta ua o la suafa le taimi o mamai. King Rambo. Sunga ia Asalemo. Smith. Ia ma le sunga ia la auli Smith. Ia e tanane foi o si o la uso la ititi le nā mariki talapiki. Sunga ia lio. O le mai loa nei po New Zealand po Australia o lo ia il sunga ia lio. Ia. Le la o maua tala o lo I New Zealand pea. Ia ai. O le ua to ai tau nuu mai fo inisi o le tātou au mafuta. Fatalo fatu ai si to fine ia Helen. Ia lea la whaftai Helen o le ua mau atu ia le ingoa eva lea o le tau state Evergreen State ia moi ioi o te ofua e ngase ngase sesi il tau state I le mana I o le ea ia e mese la o lau tau maunga le nā tau te wha mau o lulunga ia le sila le vaenga taua. E le tioa lau usi le ola o le paina ia tautou. Ia ona o le lampa mio le e taua mai. Ia tenane fo ina ia I le peisa le malo. No fuanga le ami. Ia. E whaftai o le ua tātou mafuta. Ma ua lunga le o ino le masina. E lau soifua. Ia e tenane fo o le sunga ia sailusi. Alofa tele atu ma ulua. Loso tasi minute te ai nei le tūlai ono. Ioi. E pe iau na o tau wha ātātai nā atu ia vaenga tā ua ia e tau au na awane I whatamala ia I tātou langa ele mai loa whano lawe tupu. Ele ngatala o le tūlanga e pe o noutou whaafonga mai ai. E le tau mawhainga fo ia le tamali o le atunu malona whare tua. Songa ia le Fetalaiga ia mata wha rā tami whatilua. Malona whare tua ia sorry. Ia. E mātango fieta o rumanga o company. La life insurance le ua whatinoina. Ai tālo sia ia I le lofa o le atua ia tō Tele nisi o lo tātou tunu. E mana ia foi le awa unanga si foi tamali o le atunu. Lo a fiam papa au ma lala ia le Fetalaiga ia mata whama le tausi. Ia I Portland I le State of Oregon. Ia ai e anga waa I so se Samoa lava po ngā whea lava le State o lo o. A fiam papa au ai. E anga waa lava. A o telefoni nai pe o na tau inatu. E whaafso tai ani e o le mea sili, o le mea te tau ona whaatino, mawhai. Ia, o le whoila e maua. Ia, e le ngata o le taimi le nei. E mwhai ona Suasua malo si le taimi. E te totua ai mo ngā luenga, le wingo le upuna na o le totua. Ia, ua e le tue ngalue. Ua e whaase e tua ngaluai. Ina ua e au sia tausanga tapulaa ua whatulanga ina o na litai alolea. O le sile nā vāenga tā ua o le uunanga lea. Ia. E ki tā wā ia I tātou Samoa o na whatā ua fo ila uunanga se fo tamali o le tātou tunu. Ia ma le vāia tua ia.
ina ia le lei ona whaatino, ia umi ona whaatino, ia ma ia mausali lona whaangaio ina, ia ona sol Manuia lea. Tele foini ati nae mani ngā luenga ua whaatino e o tātou tangata. I pise i o le isi nātu langa e unga tāi foi manatu o tātou tangata e lango. Ia ona o tūlanga whapena e le umi ona whaatino. Ia ai tasi lua tausanga e ali mai unga ngimoro lea. Ai ala foi ona vave ona nimo atina atina enga o tātou tangata. Ia mai ia le pisinisi lo le whale o loa. Le anga o le isi ai tu esele le manuia o tātou tangata. E ai tā lafu i le whale o loa o le isi tangata. Ai whaatau tupe i le whale o loa o le isi tangata. Ia e mese lama e toe o ki a pisingisi e isi Samoa. Ona o tātou wa ainga. Ai mese lama o a tātou wō. Ioi. E pe e whapena. O nā ngai mai le whaase e ka ika. Ia. Ai a ngai le. E pe o lata whaalongolongo atu le nā i le wā o kampania saina o lo il tātou tunu. Ma kampania nai tangata tō tino a o lo tātou tunu. E whapea e o ai tā lafu i whale o lo Samoa. Ai le ma whai ona ai tā lafu i le whale o lo le saina. E a ngā ia i mali tupe whai mai i le whatau. A tono le isi le nā i tū e ma veai ona le Manuia. Pēsi nisi ma tūlanga whape nā e tau ma whai ai o tātou tangata. I nei atunu ese. Ona e pe o le upu fo i lea. E pa ia tau ave lo tātou atunu. E o mai ma asa lafa nao pa ia sa tiu ma māti ti e ai lo tātou atunu. E ala i pa ia masani o le ainga lava ia. Ia e to e sawal tangata ma mai ana tamai pa ia na. Ia ona whaasasala atu lea ma whaasala lau atu istangata. Ia ona mālai ai leo le istangata. Ia e tiwa o e pa ia whaale mi ngau na e mate ai le whatuatua. E te nane fo o ni ati nae. O lo tau mawhai e o tātou tangata i ni aso. E mone ia le upu fo i lea ka miki ia wa i nei vai tau. I se wha mori se ui ko ke o la leanga whapena. Mane le whafonga anga Samoa. Au le tūlanga le nai wha le poi e fo i ne upu. Leanga e o ki ale pisingi se le Samoa o le isi Samoa. Tūlanga la nai te taua o na o ia le manatu. E te taua o na insua le ola ma le soifua. E le mai loa wha la me tupu. Ia e wha maoni fo i tongi a tūlanga o se eleni e bole e pe o nā ia i company. Ia a Tele le wha lawe. Ia mala au se wha mole si. A mai a se afe ngā se kasi si kopia koe i wha lawe le rangau. O sa puku mai wha lawe le ainga lo makua e o le lopora. E ma whai la ona whatinu le tūlanga le company e pe o na. Ai mala au pe iai. Mala au pe iai le sunga ia rā tami whatilua molon whalatua. Whataltala noa nisi tūlanga. Ia o le isi fo i vaenga i company a ia tātou Samoa. O le tuua manoa Tele i o tātou tangata. Tuua manoa. E pe wa vea lo tātou vāle na whetausi ai. Wha Samoa. Ia e ngau ngofia ia le loto le tangata e ona le company. I le whaamaka salamo mai. Ioi. Ia na pele fōlinga tangi le leo. Ai le ai maseloi maka. Ia na se e tia ai leo le tangata whai business. Ia mulu aku le mea ngā wha mole mai. Ia le laku ngārenga. E tate toi whiu e wa ai. Peo tūlanga pa ia le nā o lo tau ave pe o tate. E ia pa ia e te tau na tau ave. Ai
o loo ngā lilu ako i ngā pa ia leangaranga, i le mawhai au na tuua. E whi a vea ia i le teleo, e muli a li ali pa ia le leia, a ua wha se furu ngisi furu, o ngā wha a li ali pa ia, tausi ai o le tangata ia, e wha atino ai lona ola, ma lona soifua tau wha balea, a lolo whaia, ku ia ngame, tātou atunu o le atunu mā polotu, i oe, ai umalole, ia ko kongo o le wharisa, ia koe whai mai whafu, ia nga koe kauwhi kuli aku fo leo pa ia masangianga, ia matoe wha au le tau wha balea, i le vai aso ako. Ia sa e ale o upo alisi au tā whawhao le nā no ta wha alongoi. I ke roko ioi, ka penga fo le loko i wha mangalo fo i kuripi o ngi vai aso. Ioi, o nai upo wha pena. Ia ai ele ia le wha sota il songa ia na tami whatilua. Ia i telefoni e pe ona whaalau i lo atu. A whatonu nei le tūlai ono. Ioi, tūlanga e pe ona le potia mai e lo tātou o tunuu. E pe o lo whaawawina pea le mā le lei o lo tātou whainga malo i lea taimi, i lea paia inga, lea whainga malo, i lea whainga malo. Ma le whainga wo so tau au wāla lata. Ia malea tunu o Japani. E pe ia o mea tau wa onga. O lo o a ngā i ele mamafo ngā luenga Suasua. Ale whau ia tunu o lofa. A wāle tau wātina enga o alo mawhanau. Ele se teimi titi na mafuta i Samoa ma lea tunu o alo lofa lea o Japani. Ia i tūlanga whapea. Ele ua tasi, ele whatoa tasi fo i se whalea onga i luta tūtunu. E whatino ina, ele ngata o whalea onga fau whatoa whaatuina. Ia o whalea onga toi whaatele, toi teuina whaalelei. Ia o ni whale fo i le tua i eilea onga po ni hale whatino ai. Sauninga ma fuafuanga lea onga. Ia e me se fo i o whale tusi. Ano ai a ngā ruenga Suasua e pe una lipotia mai, le fo i lai pe whapena le nei vai yaso sa whenga i fo i la tātou whainga malo, ia ma le te talaina o nisi fo i o a onga i le motu tele o salawhai, e le ngata o se tasi tu o le motu i Sawai, ia sa whenga i ma le whapaiaina ma le te talaina o le hala le korisi, ia ua o le mantua le tumalo. Ia a o stasi fo i tumalo nganga a e monga no meltasi. Ia e pe ona whatinoina le whaulu le umusaina o le wharea on fau e pe on Suasua ma alo lofa atua i pea le atunu o Japani i le tātou whainga malo. E tenane fo i o Afioanga te tasi e pe ona tātou maua i le tala i le taimi. Ia e peia ona le potia mai ia ele na o ia fale onga ta sa fatinoina ia le fa moi le talaina ia lo o va lua i pea manisi o ngā ruenga lo fa wau pea ona tau muli i pea le whainga malo fau e pe ona ua tūla i mai le foi folau i le sa folau o lo tātou atunu ia i tūlanga e pe ona whaalau i loa i la lātou anava. A o tā pena mai ai so lātou a manoa e taitaina lo tātou tunu. Pela ona iei whatasi ia ma nisi fo i o lua i fua o whaele leanga na whaali whatasi ia mai tau. Ia e pe ona o tau silafia i lunga o le lipoti a le upenga te whailangi e tenane fo i o le ngā luenga longo pea ale Facebook. E pe ona o tātou maua mai ai kilipi o lives. E pe ona poina mai lo tātou atunu. Ia, o nisi o tala e pe ona mamoli na mai i le nei aso. O lo whaanga moli mai le atunu o Saipan.
mai le au ta alo alo tātua tunu o whaingoina o le team Samoa. I ta longa le Vasa Pasifika o lo ua whaatinoina ma toe la langa ina. Ina ua mātala tala noa tanga ma tapu o le COVID-19 maraiva. Lea la ua whaatasia ai. Ia o le isi vaenga e le manino. Ia pe fia tunu o le Pasifika o lo o a wai whaatasi ma le tātou au ta alo le Team Samoa i le tunu o Saipan a wai a le South Pacific Games e o lo whaatinoina i le nei taimi i le nei tausanga ma le nei foi masina. I oi le nālana awina atu ai la lātou Fai'oa e mole atu ai alo whaanga ia ma le li poti fo i o taumu whinga le tātou au ta alo silia ma le tolu sifulu e peo na whonga ina mai le whionga ia le ilua o le sui o le tātou o unanga o lo ia pia i Samoa. Au ta alo ma tuainga o ta alonga o lo o iai le tātou au ia e le nei tausanga ia o tuunga whaila o tuunga au si o mea mamafa o le o taalonga o le volleyball ia o tuunga whaila ia manesi wheo taalonga ua o lo o iai o tātou sui o tātou au ta alo ia tātou talo sia ia le tau mawhai o tātou tama whanau ia a wafoi le whaalanga mea le Vasa Pasifika i saute ia e peo na o lea ua toi tā ua toi amataina i le nei vai tau e mauti noa e le o ta alonga aia e o lo o lau alunga ai pea lo tātou o tunu e so se tausanga i ta alonga le Vasa Pasifika o fusuanga ia e tainane foi o le ta alonga o le sisi i ua mea mamafa ia ai o ua fou foi le alu i luma le tau mawhai alo ma whanau ia i le tuunga lea i le taalonga leo tuunga wa whaila ai le ngata i leo le tuunga a au wa amata foi ona le lei lea tina enga o ia foi taalonga i te tono lo tātou tunu ia Saipan ia i leo sea tunu Tele o leisi lea tunu sa Tele ina lau iai au siva lo tātou tunu i taimi o mawai mai o mai ai le so ia ua fai ai ngai nisi o li mata mai tai ia sa o atu le atu nu ona o la tu kon karate siva ia maua to Tele fai le fai numero na i tatu tangata o lo o soifua i tutonu le atu nu ia e pe ona ua fatino ina ai nei ia ta longa ale Vasa Pasifika i saute o nisi o tala e pe ona li potia mai ia o le na ua toi whaawau ia le tau o fonga e ui aina ua maua ia e pe o upuia sa li potia mai mata ina mai le au ina mai o tana tomua ia o le masini le na e scan ai pusa la o loa po containers ia e abatu a wina atu lo tātou tunu i lunga o lo tātou wafu ia o se masini fo i ele mawhai ao na sao ai ia nisi fo i o tūlanga e ono a wina atu ai ni o loa whasaina i tutono o lo tātou tunu Saia maua le tala i taimi o mamae, sai ai le masini lea, sai ai fo le scanner, sai i le wafu i matautu, i a pia. Ia ai, olo li potia mai lava le salalaua i tutono o le atunu o loa e le whaatanga ina, o lo tapu i tutono o na whauru whali tutono o le atunu. Ia ele mai lola po le alea ngā o le ngā scanner, masalo le scanner le na ia sa whaonga ina e whaiwhatoanga lafu manu ia e scan ai po ukfikia le mangu ia le nana matu le whainga malo taruai e whakuku le wafu ia na mafu e ona le maua nā puso o loa e li potia mai ia
se isi pusa o loa e whapea sa maua i te tonu ia a upenga malolosi o whana. Ave loka i le ofisa i le lotoa o le ofisa o leo leo i le temi ua manava. E malama atu le tai au. Toi usu atu le leo sa tini na ngafa ma le so ina o le container whana lea po ai ona sa i runga o le wafu. Ia o le ilopo o ngā whea le o le vai panoa o le atunu ua ave i le container. E o mai le so e le i maua na ngā container whana sa ta ua mai. Whatever. Sarupo ua ova ma le 5 kausanga ka runga ria di mai ngā mea. Ia. Lea la whatu a toi whaalongo antu o ta ua mai se scanner. Mōlo tātou wafu i me. E matautu. Ia. E pe ia ona talano antu a tonu o se Suaswani Tele fo i lea mōlo tātou atunu. Ai mese lama le nei vai tau. I le femelia i ina solo. Ia marikiliva ina solo i le larolangi. Ia o loa le whaatangaina. O loa le whaasa. E le ngata o fuala au whaasaina. A upenga malolosi. E le te tau no urufale i te tonu o le tātou atunu. E whaftaina o le ua toi la langa le vaenga taua. Ia awala foi le pui o le tātou atunu. Mai le Afia ma le ono o atu iai o ia vaenga le tau aloa ma le mana o mia i lo tātou atunu. O le tolu o minute o ne tāle o le tūlai fitu ia watu foi seisia tātou peselea ia warfa no fongofia i no tau finanga lo simet fafo. La mona le o
lo to whawhangwhanga mai pēr I whawhiwhianga a whai pesu whiwhiloi. Whawhiwhina I fo I lo to whita whawhanga I le neivaenga o le tautua. A le siu whonga o le tai au whau I le neas whaile suon mar fitu o Iuni. I le tausanga lua whelua sifuru ma le lua. To e se fulu ma le 5 minute o na tālea o le tūlai fitu. Swasilsilanga le nei ua pau ia te au le taimi o tātou whaalinga, whaapisinisi. O le aso loa sifuru ma le 5 o le masina le nei o Iuni. O lona winga o le mai aso fau. I lona weekend fo. O le a whaatino ina ai se tasi fo I o festival ia e ta ia fo I ma taula mua ai nisi fo I o tama whanau o lo tātou tonu. O le festival ua tā ua o le Samoan Heritage Day. Whaia lea ma whaatino ina I le fo I sia pak I le ayo kason. I le aso lua sifuru ma le 5 o Iuni. A mata mai le tūlai iwa I le tai au tā punia I le tūlai whā I le Afiafi. Whawhiwhia ai ia le whionga fo ia whanana Jerome Gray mana I o nalo malalatu wha ili longolongo a ia o le ia whatasi ai ma le tamaita Samoa pese ua sau fo I luma le mātango fie fo I whatinoina o lantaleni ia le tamaita e o tenau. O le a whawhiwhia ai I le Samoan Heritage le I lea o le a whatinoina I le fo I sia pak I le a so lua sifuru ma le 5 o Iuni. O le weekend o le a angafua nei ia mai le I tūlai iwa I le tai au ia I tāpunia I le I tūlai whā. O nisi o porkalame Fofogaina. O le whamoe moe lava ina ia whatumawina ma ola ola pea ia tū maanga o la tātou tofi e pele I o tō whinangalo ma o mātou loto ma whamoe moe o lea tunu pele o Samoa. E ala lea I lea o awina o le ngangana, o siva, o le whatinoina ma le ngao siaina o tāu mawha, o le whatinoina o tā ngāta tau, ia o tā alonga ese, ia masalo wa o le whapea mai o whapitoa mo leanga nuu, whatinoina o tātou mesina, lea o awina, o lona wingala, o le la vea mai ma tā alonga. E talo sia ia e leo atu e fia mata pe whape I ona a o awina le tanga ti a wha Samoa. Ia ma le tau la fonga. E talo sia e vaia ia mea. Ia ina ne o atu o le a fia mata iai a tupulanga fau ne yaso. Ia ko ala ka kau maringe ki voli polo o le parang. Pe tongi mai le polo soka ia are Mexico. Io e. Io tūlanga whapena o le ngangana tūlanga I vaenga ese o le anganu o le au ina Manuia. Ia ai le ngata ilea ia o siva o tau mafa ia ma vaenga o āte ese. Ia tenane fo I o le whatinoina o le whaiva po le mesina o le tanga te tau ia po tanga pea. Ia o le a whawhiwhia ai le sunga ia whanana Jerome Gray ia ma naionalo whatasi ai mal tamaita ia tenau ia I le aso tupawina. Ia e le seke se cover charge e te malanga fua lama I te tonu ia mo le whamoe moe. Samoan Heritage Day celebration ia o le aso lua sifuru ma le 5 o Iuni ia a mataina I le iwa I le tai au anga I le whā I le Afiafi. Ia o tūlanga nai pe o na Fofogaina ia o lo o whaatinoina nisi o paia o le atunu
ia wala fo'i ia le nei vai tau o le tau mawhanawhana. Ia, e toi whawhiloa ma whatalofa atu i le pa o nisi fo'i o le atunuu ia wa whato a mafuta mai o whapa ia whapure ai. Tu mua o tasi fuotinga, ia te nane fo'i le tamaita ia ana kose o lo o mafuta mai pea, tolu ma nave, ia o whaai tuwala alo ese, malo hakai, whaarosa mure au maseli, ta alofa lava, malo soi fua manuia, whaaftai luto maftaina, o le siu fonga le tai o fau, malan pakalame, o le sa afia le Fai'oa, i le neia sa whareile. Ia sa isi whaafifianga, mo i tātou, ia whaua ui pēr le tātou pakalame, e pe ono tātou mafuta i le neia Afiafi, simar whaafu. Diva pata pata, mama here, mama here, ma diva, mama here, mama here, ma diva, mama here, mama here, ma diva, mama here, mama here, oh lollipop, tira pop, ma diva, lollipop, tira pop, ipa diva.
Pativa bata bata. Siu Fofoga matangofi. Sunga la au del mole toa ma faili lau I loa o le san si taimi o mawai. Ia pe ona utoe la langa mai I le nei vai tau. Ia awala fo I le susuina o tūlanga o pesenga, whawhiwhianga, awala utofita whafonga Samoa. O le utoe tolu ma ni se kone, ia minute ma se kone o na tānea o le tūlai fitu. Toi whawhiloa in whatalo whātu nisi o le atunu ufta mafuta mai tulu wa lesi, ia ma lo le soifua Manuia. Mai la tofu o le maua lo tō fita malanga mai I le tautua le siwhanga le tai whau I le nei aso whareili I le nei tūrangi astonai I lo tātua tunu Samoa, New Zealand ma Australia stafine tala sanga pe ona ua whato a mafuta mai ma lona au o lo whaala la mai whaftai ia o le tātou porkalame o le saafia le Fai'oa pe ma tele lama se langona I le vano nofo o tamali o le atunu o le ngata I le tupa o tamali I lama ia tūla toa le au foi loloa o whalu polu tu tofi o le atunu ia ma so stangata lama toia ina lo matua toia ina feololo lo matua feololo ia I tupa o tina matamaitai tupa o li I matama tena ne foi o talavau I le fetausia inga lea o le vā no nofo fea vā matai Pea a sao whai foi te tono se malu I whātasinga. Ia ona tino mai lea o le upu le nae whai, le whaiva o le ainga tautai. Ia o le mamalu o le maota o so tuli. Ia o so whata. Whailoa I le awa tuli ma le awa whata. Pea ona u whamtalaina foi le taimi o mamae, mafua anga na tutupu ai nā upu. Taimi o le aleanga le ainga tautai. E so tai waa. E Fai'oa I tau mua. Ia e le o le tūla yama. E whepi I tai. A ia pi I oa. I le tui matau. Ona whelafua I le o vai o le au tautai. O la tua au. E tā ofi e le vai o le isi tautai. Le waa o le isi tautai. Ua lafo I tutonu o le waa o le isi tautai. Lafo mai le vai o le isi tautai, tutonu o le waa o le isi tautai. Ia ona tai, ona pile tā ofi ma whaau pio pia. Ai, polo le atu e whai ile aleanga. Tau mawhasi ta paa I lunga o le vasa. Pe a tō le whale o tautai o la foia le polo. Ina ua punitia le susulu o le lae se ao. Le paolo la nae la foia I lunga o ata o le ngate whale mangalu whawhati o le sami. I le moana sau o lo o whai e le aleanga le au taitai. E tau le nā o tō le whale o tautai o lona winga o la foia le paolo. A whepi I tai la a au ma tuli vai o le ai ngā tautai I la lātu whaiva le nā. Ma le whatino ino o lātu. E maua I nā le upu le nā. Ua whepi tai le awa tuli. Wheso tai ua wheiloai I le awa tuli ma le awa whata. Ila e manatu tele e le tātou porkalame. E tu sa lava fo I pele whepi tai pele wheso tai. Ia tino. Ai mawhai au na ave le whaaloaloa le isi tangata I le isi tangata. Ioe.
e ala lea, i le tau siusi pea, i tū mamalu alo tātou anganuu. E mana tua i lo roto le unga o le whaamsinonga lea whatoa mawai le unga o le contempt of court. No whaamo mawhau. Pone a lava se tala mai lo tātou tunu. Na tupu i foi lo whanua o tātou tunu. I tau whaafso tai ai le harmony agreement lea na mawai le unga o le contempt of court. Mātango fia le nā whetu o na inga whatamali. Le fionga le sa whapito. E te nane fo le sunga i le alo o mane toa tula epa sa i lele moria ngoi. O le nā ua fei loa i le awa tuli ma le awa whatawhata. O whatino le nā tō māua lunga ma le mamalu i le vāno nofo ai o a inga o le atunu. Ta mali i o le atunu. Ai oi. O le sa on whaapito a wale a inga sarvalasi. E te nane fo le suafa. Ua whaalangina nei, whaalangina whaale atunu. O le alo le malitoa. Matango fie. Mawaile i unga le nā. Ua Fofoa ala mea i le vā whaatamali. I lona whaaperitane e ina nā pio na mai e le unga a whaamasino. Papalangi na whaatino ina ngā luenga lea mo le whaamsinonga. O le harmony agreement. O le malienga i le se. Malienga file mō mo le tō malie. I le awa tuli mo le awa whatawhata. Ona umana tuai lea o le whiangainga. Ma se unga to o malie na ta oto le lei. Ina ua au tasi fina ngalo ta mali o le atunu. Iona po umamai. E mamaoa i tua taimi o le tala lea. A le mau o la o tau mawhai e au i nātu leanga e mau e se ese lea tunuu. E tala lasi Samoa. O le mau lavaia. O le mau whasalawhai. E mafuli iai le lango a nisi o i tū o le whasalawhai. Le motu Tele i sawai. O le mau e mafua. Lea whetu na inga mātango fie. Ma i nā foi e tupunga mai e le taltonunga. O i nā na mamulu ai. Ma tawhea ai. Tofi o le tangaloa langi. Setu lou lava suafa. Ai mai se foi a fioanga. O le ata ua i le tau wha pula ina. O le manatu. O le tātou sa Afiafi le Fai'oa. E tau wha so tai ai le harmony agreement lea. Le anga o le tala o le a o wha matala ina atu. Ma oto atu sina vaenga. E le i wha apea lava na iai a nisi mea na tutupu. Ma ali muri mai ai. Aisea. Le anga e maa lo, le wha alo wha tamali. Tasi ale teimi na wha tino ai. Mali lie ma au tasi i tu e lua. Ka ape marfile mu e au noa lava. Ma nisi ve singa na ali mai. O le wā wha tamali i moni le na. Wha Samoa. Ai o le tala, o le upuna o tā ua o ina na ta whea ai tofi maualulunga na tiu ai le tangaloa langi ana mua. E tali tonu ina, malango ina e le to Tele o le atunu. E whai mai le tala. Na a ave mai
le la le lei o le tamaitai o le tua sau e suafa i a sinana lua. O nā umoe le iei o le tangaloa langi. Whapea wa atoa le mai aso talu o nei lau whanua. O le fioanga, ia, ana kose. O lua fioanga fo. Sa taua i le tua sau. Ia, le au moenga le nei. Ai sila fia loa e le toa tau o sala whai nao na po. O le ai lau whanua o sala whai ia le fionga le tangaloa langi. E whapea o sina lua o le awhawhine o la whai sao Tele. O le alo o la whai sao Tele i le fionga o sataua. Tula wā fionga. Ia na te ile tangata o po le nuu o le li o fune ai. Ua malele antu le li. E ka penga mea ka kua. Ka kua e vā kui le kua le moku. Eo nā ngai lo le iai. O antu lo lea o pe ua api le toa le nei o salafai. Le li o fune ai mo na tangata. E le fionga o maisala. E le mamau masataua. A o le ai fai le fisanga inga iaso uma. Tai ao se i o le Afiafi. Fata o to tofanga. E fisanga i pea tangaroa langi. Masina lua. Ia na to ai tau nuu lo lea o le whainga malanga le toa o salafai. Whai kuror ko o salafai on ka whai. O na tangata wha moe moina. O mai nao. Ua lua mana malama i le winga o le tātou malanga mai. Ai o nao i whai loa i le tamaita. Sa ili yesu lua manoa. Ia ngā o lea o le aulangi. O le wha matalanga o le tala o se mea matautia. E atoa le leile mai yaso e peo na mai tu wha solo mai i tala o le tātou atunu. Io e. E wha pea. E atoa le leile mai yaso wha whasangai. O lona winga. Ia o matua i whiuru whai a langona matala. A tonu fo i ua fuli ale li o tangaloa e sofi langona o le tamaitai. Sinana lua. Ia masalo whaatali a tangaloa o se taimi o na mamoli a toa leo na langona. Ai pe o lo a matao na o na ene malie le loto o le tamaitai. I nisi fo i o na winga whatamali. Ai ko ngu uro le usifia. Mauolo la Manuia e tala noa i le tamaitai. Ele i umilava ni aso. Talo na whaipea le tūlanga lea. Ai a matalo na wa ai e tangaloa langi. Wo iai swinga o le tamaitai. Ila la maftanga. Ewi na ele i mautu o na osia la maftanga. Ewe. Wai ulawa ina matua i wha mao nia le le i tangaloa langi. A e se le vai leanga palua i kamai a le tamaitai sa whaana nau ma malanga ma mao atuai. Whaana nau i elu na loto. Wa pei ai le masani a si ana lua i le temila.
O toi a ale ai se tala e whai atu, ma ua wha le fia fu i tala no atu, ta mai ta. Ia le i se lama le masalo ale li o tangaroa langi. Talua o na iai tangata ni e tolua. O i lea ua sui ai winga o le ta mai ta. Ua toi a ale fia tala no atu, ma tau tala atu i atei. Ono whai atu lo leo tangaloa langi i le isi aso. Ari ie, e wha pēr lau tala. Pe ao lua mali lie i ai. O maia nao, e tau atu i lo ruali, alofa mai. Tu mai sina maa. E mātanga mai whainga tālu, sao ma mau. Lo ua sasa ma mau mai. Ai wa ai mai u tangata mo lo unu. Ua asala ua Samoa ma lo whaiwan sau ma mau. Eo. Eo na olo leo ta whai nei o fune whi ai. Tala noa i leli. Ua whapea ma whapea ma whapea. O le isi la. O le mea na tau a lunga i ele manatu o tangaloa lang. A tō wha malia i eilo ruali. O na whapea lea. Tu mai sina ma e mate malanga. Ai o pāpā o le tangaloa langi. O le a ofo i nā atu mo ia. Ia. O le mea na ave atoa ma le loto. E le ave maa saloina. E le whatanga whaia fo i le ofa. Aisia, ona o i tūna na wa ai i ai tangaloa langi. E matanga le au suru ma mau atu, ona o le fia whaia vai le tamaitai o le ai tua sau i salawhai. Ai wa ai mailu na nuu maon tangata. O fo i fua atu lona sa folau. E au noa ma se pine, mautu ma se mele lei o lona alu ma mau. E wo atu fo i tawhai. Ia, o tala noa ma le sifi. O lo whaatali mai le li o funi whai. Iyo e. Paule tūlanga e leo manino le leili tala. Pesa ia se taimi na whialo ai ai. Ia ta mali i longa i o le atunu. E whai o tangaloa langi le atu sasai. A o fune ai. I se sifo ma mau. I le whaatau si unga o le atu se sifo. I le tua sau. Ele i manino mai la ia se upu o le tala. Pesa iai se temina whialo ai ai. Whai ai ni upu. Se avatu se tala. O se whiangainga. Ia matu malu le malie. Ia winga na o tala. Tu talinga matu ngutu o le atunu. E whaapea na o na tau atua ia fune ai o le fina ngalo. Male mana o tangaloa langi. Na whaapea lo leo fune ai. E au maa ko olua. A o pa ia mea o lo sa ili. I le nā fo i vai tau o le atunu o mo nā li taua. Sauranga avesinga ma oe. Ai a mai nei pāpā o le tangaloa. E oe. Tu lou lama e o le o loo a fia i le tala le nei. Au tala moni o le atunu. E le te tau na nana aina. E le te tau na le whaalina. E te tau na tala noina. Le anga e le te tau na whano nei tala taua. Ma mea mātango fie na tutupu mai ai. E aoa o ina ai i tātou i nei ona pō. E whesoa soani ai. Le anga wa a matao na ta whea le utua tau whau le tānga nuu.
Wa tangia le ta fea o puru I vai. I le tele o tū mamalu maanga. Mawalulunga. Ala tā atunuu e ala I ana mea sina o la nanganu. Te tau ana awane I nāna ina. Te tau ana whaailoa. Whaamatala. Tūlanga umaya. O le wā whaatamari I le nā. Ele I whaapea e na toi iaia se isi taimi. Nga koe si I kaua koe kangaloa langi a fungi whiai. A mai au pāpā e waku lau kengera. O le ai fo I se tāua. Wa uma fo ilo na mātanga o fie. Ele o toi ai ni vovonga vāne le whaafonga anga Samoa. Le ai. Na umai la moina. Tiu ai. Sa la fai le ati tangaloa. Ele pāpā o le tangaloa. Iwe. Ai ave tangaloa langi. Lana vā la lelei. Ma mai atu le ava la lele. E le o toi ai se mamalu o le tangaloa I se sae. Mani pāpā na tiu ai I taimi o mawai. A whea ua no fai. Ua I sa la fai. O le mafu anga le na. O le nofo o le tangaloa. Suafa tangaloa. I se sifo. Io la tatia ia la le lau te lenga o le tala. E pe o le winga o oto mina mai ai le vaenga tā ua le nā. Ona o le mawhea loa loa I whaatamari. Pe ona watu se whaamatalanga ele to ia se taimi muli muli lava. Na toi a tangia mai ai nisi mea manumi numi. Ile toa maalie ma le file mu. O le whata o tonga o le tō whāta mali. O e sa tau māua lungaina ma ave iai le whaaloalo a tangata o le atunu uina ona po. I tū uma o le atu Samoa. Whai o le atu sasae. O se sifo. Le ia se taimi ana toi peona tāua. Peina toi nofo ai tanga loa ma mawhau sole. Kwa whakau wa akere le mea ua mamulu ai au mea sina. Ua mamulu ai mea tāua alo ainga. E uia ono me tō tino a tauia. A wane. E pea o le tofio e sau. Mole lole manawa mamulu. Ono ufia ai. Ai a le tangaloa lang. Fai mai Solomona o mea o ai le matangi. Tu lau ale I tu pāta mai tai ele wapefo o whatu saina o tō se ai le matangi. Le anga o tau nai le fina ngalo o lo tātu o tua na whai I o tau e vea ma fisoasoani I le tāne. Ioi. Pea ona whai melisa le whai salamu. I lea o ngāo na no fototasi o se tangata. Kakauanga I se soa o se fisoasoani. Ai peo tūlanga whapena ua mafuai ona tā ua ia opu. Ona ole nei a mea o le to'alua. Ioi. Ai whaatino, mana onga o le tino. Ele a koa sei kura e whakingo. A ua mamulu papa o mea sa tiu ai. Mea sa se ei li tūlanga mai walunga. E whaalo alongia I e tangata. E kau whekuri ka ngaka I whai iai whiau. E whesili I ai li tō whā. E sa ili I ai tonu o me whai. Wane. Ua mamulu ona ua maai I le la le lei o le tino mafolinga. A le winga mātang o fiela. O le vaenga o le tala ua o oto mai. Se tau whatu sitosa iai mea o lo te tupu mālia le mai ni ona po.
ona o le toa malie o le mawhea loa loai o ta mali o le atunu. E paula le tangata e alofa iai o langona ma manatu o le tamaitai o sina. Le anga e uia e le iwa ai i a funi fe ai. E ui e le tilo tilo i pe wha pe i fo linga o le tangata ingo i a funi fe ai. Pe wha pe i lona leo. Pe malu, pe se leo o tangata saua. A wafo ini winga wa ai o lona tangata. Wala se tūlanga e ali ali mai pe ieiso na tamali i anga lilo. E ono mamalu ai fo i mai i se taimi o mua mua. Ele i whapena o mala malama ia. Ele i loa, ele i vai. Ai o upu malua le au sifi o ka whai e funge. Na peia i ale loto o sina alua. Ua ma ai i a fune fe ai. Eoe, e se ne matau tia. Ai ina ua i oe fo i le loto o fune fe ai. Ile ofa tanga loa langi. Ele i whapea ana i isona langona ka lo whaiasinga. Ia, o le waka ko mai whaaleanga, le vai aso a ko whaafsanga ima. A le o le tauluna. A wa ona, o whaanau na o le tamaitai. E makwa asa ola ia opunga sofia i e. Ka whai a funge fe aia, le loto o le tamaitai. Na matua i ngau ia i nale a lofa o sina, ai ave ia fune fe ai. Ai peta iane. Mo le isa na mea mawhai. O i fo i la tātou te iloa ai. E se le tau si mamalo o tamaitai o le atunu ui nao na po. Le anga whapea o se kengi kiki aso ngei ai o na whaalongo i se tonu whapea ua whai a. E su e ako la eupe mai le ifi. Ua pule i leo la. Pe sola mamau. E le ngata ele na, e le lo pe su e ako. O le pu lo mai kongo le liwo le vaa o fungi whea. Pe whai i na e sina, se mea e ono whaale tonu ai. Le harmony agreement between Tangaloa Langi and fungi whea. Ele ia se mea whapenga, se mea matavale sa whai il tamaitai. E se le loto wha mau lalo tamaitai o le atunu ui nao na po. Ai aso nei. Anga kopu se mea whapenga o se kengi o aso martautau fōle ni. Ua pule le ola. Ale ngata ile na. Ua whai se isi mea whale tonu. E ono ta lepe ai le vale lei lea ua. Male agreement lea ua whai. Se manu e whaia ina se taua le pupunua. Pita iane. Ua peia o le maa moe foi lea. Ua taita ina e sele ono fulfulu. I lima o le whai manu. Na halu lava. E ui ina le a wailo na loto. Ai na halu whata mali i lava. O ina tātou te iloai. E ui ai na tutopo ia mea i le vai tau o le pōwa lea o le atunu e pei o ia upu. A o loo iai tutonu ina. Le soifua. Whakerisiano. E pei o na ua tātou maa ua i nei ona pō. O lea. O le usiustai. Loto maulalo. Eoe. Ia. Tūlanga na. Pea lao na watu se manatu le teimi o mua. Na halu lava Tangaloa Langi ma avela na vale o sina. E le itoe iaia se isia taimi na alu alua ilo na finangalo.
e toe si taua i sa la fai, e toe whao mai lona mamalu o ia fune fe ai. E ai se te. Se vai wau ngā tupulanga. Wau se ni tuli. A tosa ai ma le mau whaasala fai. E whaapea le tala. O se mai tau o le senturi sifuru ma le tolu na tupu ai le melea ilo tātou tunu i Samoa. Se vai le mau kua o ngina. Io e. Ai ho o mai a ila so. Tātou te li toi ua a se tala. E se isi a mea wha le tonu ma mea le mingao na toi ali muri mai. I le whea ngainga le ai le mai loa pena whea loa i ali. Pena ngata ai le wheiloa inga tanga loa langi maka whai ula vale i a le ali o fone whea ai. Ia whai ngā tala. Ia e ui lea o le wa ai mamau atu iai. Sa te tau a ona iai se whea loa inga le lei. A fio fune fe ai o fe aloa i le lei matanga loa langi faini upu e tō ai ma momoli ai e le ngata e tō mai e fune fe ai momoli e tanga loa langi ona mamalu ma ona pa ia ina ia nofo tiu a vea ma mea tō tino o fune fe ai te manatu asa i se me whapena sa tupu e ui ina e leo whamatalaina mai tanga ai o mea tāua nā ma mea maurulunga nā. E u iai ma whaatino ai le marienga lea. E le ngata o le tō i o. Ai le tō mai. A o le momoli i o. Ai a le whaalinga ma le tausinga o le whaatamali i nei aso. Le ai. Fa'au au tātou porkalame. Ia, pea mai al tātou pesele. Se mati wafu. Fire si o malo vale, suma que le si ele o ubo se vale. Si wa elo o makukele o koela ikiki le ai so lango mai a ua efe ai pei o se sau ai se suma que le si ale o ngi maluanga o le pai palea o ke ulai molo mo fosila via isi kenye afaka sile o rusia o ia fo i o le isi seila amala amai I au se kalia o ia le amake ko alua
Tolus fulmantasi minute ua te ainei le tūlai fitu. Toe lua se fulu maliva minute o na tāleo le tūlai malu. Ia, e whatalo whātu le atunu. E whai ona mawhtaina ia le porkalami al Safia le Fai'oa. I le au unanga al se whonga le tai whau. E olo o mawhtamai i le Facebook. Ia, e te nane whai o le YouTube. E pei o nou tau maua mai ai. Ia le ni au unanga. Ia, manisi la whai vaenga o le teknolosi. Ia, olo o tau mafuta mai ai. Maua mai le tau tua al se whonga le tai whau. A walo tau pa ia i nene iaso. E pe o tūlanga nai. E ofu ai le mafufau. Ma mauti noa i lava le nei mau. Ua tele a le swinga i mea uma o le lalolangi. Ai mise lava pe ao tātou manatu le tātou atunu o Samoa. E o lava fo e tangata ua mātutua. O ni wali tu tono o pawhai o le atunu sa o lātou whaia tu la whono. Maro lātou manatu e usita ia uma sa lātou tala e le atunu. E ala i tu la whono na o lātou whau. Ada umanino ane le mata o le vai. Wa fiu lava le kekea e lafi. Ai ne ai e ali lava mai loa. O tu la fono na whawhau. E le i whaamaya e se anganga whakerusiano. Po se anganga e atangia mai ai. O loo soifua e se soifuanga tausi mamalu. Whaatamali. O le atunu. Whaatangata matua wa tusi matua ina i se whaalapatonga. Ai meise o le maota o le atunu i murinu. E ta ilo ina ne se sa u whaitau. Ia e wha ta otoa le tūlanga fwoi o e o ua tau matua ina i le maota i tausangi o fwa, tausanga o fwa i le tua i le soifua. E misaloa o le soi matua lea o le maota. Ina ua le toe ua whase tuangalu ina ua malolo fwoi. Na whionga ia tole a fwa. Whaafisi sa ia i teime o mamai. Ia pia tangia mai ina. Stangata e leilua whaawasenga tūlanga uma o le soifuanga e pe olo iai. Sa whaalangi o le tamao le atunu. O le taitai o le maota. Ave iai le whaaloalo. Ale ale mena tupu mai. E le file mu le loto. E ui ina ua uma le whailo inga whaatamali. E pe ona o momoli nā tuai se manatu wha penei. O le o singa whea ngainga i le vāo a inga e lua. E ui aina le o
suli o ainga. Tino, toto, ano, ivi. Ia o pa ia whale atunu o lo tiwai. Ona o tofinga. Ona o mena tō. E mafua ai ona whalangi. Alo male toa. Ia a whai fo ila i ni tu whapena. Ele whaali ai ni tu whatamali i na wosi le whengainga, le malienga lea. Tu file mu ai. Ia vaenga sa mo moli lungo le whaamsinonga e ta pena mai ai sei unga. Ale wa soa lau pule li nei. Ua whisa ngai i nā senga ula. Le vāo pa ia o le ainga sa malasi e te nane foi le ainga sa mali toa. A la whalafa tuna. O le tui atua. Le ua whawhisa ngai. A inga sa tupua. Le ainga sa mali toa. O sina le whenga inga e pe o na whaperitania ina harmony of agreement. Whea na whai ei. Na tau ini lele. Le upua le ua. Mawalo na wha umi nei mai tau ina ua. La langa mai ilunga upu sa nā tia e aunga tamaha umawai. E iai tua o patatua. Wala patatua o na tua iai le harmony agreement. O se loto lama ua le file mu. E le pei o le loto tangaloa langi. Na foi file mu lama masio na matu pala pala. O le haba. Io e. A ua le mapuai le loto. Sa ta tau ana whapeane whaafetai le tua. Ona ua e avele malama i le loto. Ma ua e mosuia le fina ngalo le tamaita i pāle mia. E ave tua nei mea. Awana se manu. O le tangata matua sa se ei le tofi tai o le atunu. Ai tua le anga se sala e ave iai. Whea la o whai e. Pea on whai atu. E le o file mū la le loto. Ai oi. Sfa no noanga le nā. Opo le atunu e a fua mai maunga manuia o le nuu. O se whaatai ta inga e te tau na ta mamai ma mawai ni a le sona ta ua a watu pulanga fau fai mai mo atai au. Ua solo mua ele au mātutua sa ave alunga iai le manatu. O la tō e ta iala ini le sona ta ua a watu pulanga fau o le atunu. Tō pulanga o le a fai atu. E a vea matai o Samoa i le lumanai. Wa leo ni le sona le lei. Ai maise le tau usi. O le nofo ma le vale lei. Fata mali o le atunu. Ie le tio lava. Le angai pe o lo ala langa mai pea i la tau o lo muli tā waso i le nei tangata. Awana i whai atu le alo ma le toa. Le iar sa ili. Ai pea ana whai atu. O mea e tō. E oi. Eleni nganga tō foi. O mea o matu pala. E oi. O so tanga na wha Samoa. E le tino, le toto, e le ni suli. Ai suli tauanga nuu. Suli ono tofinga.
Ai a fili la ia fili fonga mafua ia upo le loto I fale o ni suafa te tele o le atunu. Ale ai ele ai ai. Ele kai ali ai. Isa. Ngai e se ato finga ma fala ninga fale atunu. E sele me li poi ai upo le loto I fale. O e ona ina mea. A faila ua fisanga I whapea. Ia le ti o ala bala. Leanga o le ua fisanga I le tupu. Male fia tupu. Ia la avaku ia se kali pepine. Leanga o le ua tau I hela vai. Ia o tele iloa I le te meo u Samoa na hae mai ele Sams. Pesa I se te mina pesa I Leo Smith. Ia. Nei ese le Leo leo. Ia o Leo o le lead guitar. Ia. O le watea le nae lead singer. E whaftai. Leo ese a Leo le avi hilo ma whai sao. Langa o le uso o le watea le nae sua whai adi. Ai moni au e whaftai. Whaftai tele lama I le whinangalo Suasua ni mai. Ia, marola uso matua le na. Ia, tamo rampo. Whaftai pepine. Ia, o tūlanga nai pi e ai iai le tātou porkalame. E le tio lama whaingata. Le anga e leo se whesanga inga e pei ona iai le mua le mua nganana le tātou atunu. E whea ngai I nā vini matapana. Le langa o le whesanga I ngā tupu. Male fia tupu. Iyo e. A manatu whai lai mea ia wālia li maile ni temi. Nei e monia ia ma tonua ia nā I langona alau tō o. E leo se loto o mawhai o na toa maalie ma file mu. E le ngata o le ua ia momoli ina le whaamasinonga. Le unga le komiti whaapale mene na soe ina. E nei tūla fono na whai. Pepese mai I le amio tonu. Tautatala mai I le amio tonu. O le ale tu ai ngā amio le sao la tu whai I tūla fono. Na pasi le pale mene. Ma tūla fono na amatuto e ta sui I tua. E se amio taon. Le watoi abe le whaamsinonga. Ali mai si mea fau ia nei e lape la pea I pea o la tu suafa. O le afa ua ngai le whaamsinonga. E moni lama o me sa ili e le file mui nei ona po. Ai a tātou woa I le sua malie ma le tāua o le tausi mamalu I le anga nuu o Samoa. E se le makanga o se mea ai ave se whaamsinonga. E pei foi ona ili tata iai manatu o nisi foi o ainga. Oi a mai kua le la mea. O le apule e sea mai mawhai mai e tangata ese I unga o kako mea singa. O nganga nā o tangata e pele I o lātou loto. Mea o le loto I whale o ainga. E pi whapenata noanga le anga e mumusu e o le whaamsino. Ma le whaamsinonga. E mumusu e matu o mea sina tātou lama ainga. Nga wakulea ka mamai maka sui e o. Ai whai mai e lei unga. Ua le tau pa ia inai mea sina le atunu. Ai pi ua whata alonga I vai o le masepuang ia o sia mea kau whikuri le whaamsingonga. Ai nai ai le temi. Na langa ai fo I manatu ma whetau Fai'oa langona fesili ai. Ona o le fia mala malama lava ma le whaasiri au pule. I to tonu o whelafo inga o mata upo o le fono o le pale mene. I nai vai aso o mawai atu. Nena tātou I loai. Pei na tāpa tapai. Po o whea o iai le anga nuu.
Fea o iai e o lo tausia le tala le lei. O le no foai, a ua le faise ngā luanga. A manatu foai le tausanga na se mawai antu nei, na so o ai solo te. Na ami ai tū mua mapule, o atu le malai i te whau. Fai le wholofolanga ma le opu ma le saunuanga na whapea mai, o le atu la so e fitu. I le fono, a e kalesia so fatasi, ina ia tūla i e whaisa la tō ngā luenga. O koe kapa fo i la e o lea, i le tala le lei, male anganu. Ai sai ai se manatu, i le au whai ngā luenga lea tua, ina ua, fatuane i la ngona, e te tau ona iai se maai tonge le au whai ngā luenga, ua omo le awala i le sanga Fai'oa i o la kuka vale e le ngila fonga. Awa o la ngona na, maupuna, na mai lunga o lisi ana whaatala nuanga. Wā neila. O le whaiwhi au, e le i ui mālua na pa mai le korisi. Sau i tua whaatula na lotu o lotu a isia na tama. Nenga ko kuli kia whau. Ai na tino mai ai ina le male lenga male saunuanga le tai o le kalesia katoliko i Samoa le fianga le ake pikpo. A le ai se ngā luenga le atunu tu mua mapule. O le asamalia e le kalesia le ala. Le na saunua mai ai. O le a tepa masila Samoa e le ofi le taulanga pe a sava vali ai le kalesia. E le ia ina e le fionga le ake e pikapo nisi e kalesia. A lona lava fina ngalu. E whaatu tonu ale ai le kalesia o lo a vea ia mataitai. Pule anga wha aki e pikapo i Samoa, a pia i Samoa. E kalesia katoliko. Na tino lava, na taunu. E ui na iai na i fesuia inga. O fesuia inga na iai, ua ia le talo ina. Le pa ia ma le mamalu o le kalesia. Aia, ua sa vali lama nā oia, ia manisi o lona ofisa. Fionga inisi o te akono, ia te nane foi o nisi o ta iala. Sa o latu sa valia le ala. Luma maota, o le maota ua faa Suasua. Ile ulua i pāle mia o lo tātou tunu. O ina ana whaatino ai le Fai'oa o le tala le lei. Na uia ai le ala pito i sili o na mau lalo i le anganu. Ina ia ola le pangota. O ha upuna langona i le naso. E a vea ai e whai mala e a vea ai le wha mau longa le tamaita i pāle mia. Ma le sao wha inga li ima tamaita i o le kapeneta. Ia fionga i minista. Ai tenane o minista langlango. Ina ia mangalo lona tali i whale anganga. Na mafuanga lena. Whaatasi ai. Ma tai iu. Le ana whaatino. Le anga na tapa mai rapa. Le ana sabalia e tai. O e kalesia kerisiano so whaatasi le atunu. Ioi. La unga leo le isi fai Fai'oa lele tau muri ia. Mana tua lele na upu. E pei e whaatutu mai i lea a fionga le tamaita i pāle mia. Ma le whainga malo ua iai. Lena la fai upu ua utou a ati lima na tausia ma whawhangaina utou. Whapena tonu ale mena tupu.
o toi tāpatapa ia tō mua mapule. O toi tāpatapa i le whono e ka le sia sofatasi. E ka le sia kerisiano sofatasi i le atunu. Ioi. Ao i la tōna sa a ati i ona nifo. Sa ori palaina na soli e ona a ao malo losi i teimi o tūla i mai le pule. Fa o ngā se ai le pule e pe ona sa unua le ake e pikopo. A ua toi tāpatapa i eina i a whaise ngā luenga e lawe ai. A wao tua i a le whanga Fetalaiga le talio i la tō le mauta. Ai tō malia le whiau. Ana file mō i nā loto. Mā meo maulalo. E talingofi e. Se langona na mai. Ai a manatu iai. I le au tū o le tātou porkalame le ni Afiafi. E le i fia talia. Le vā whata mali. Whaaleanga nu. E tino mai ai upu o lo ngana iai le tofi whale uporu. Fai'oa i le awa tuli ma le awa whatawhata. Eo le lea. Fola i le ala mamalu. Tā lo whaile sua whatui leipa. A sa ilia, alo malia toa e sapia i nisi a fioanga. Ioi. Se mai manu lama. E iai a sina wāla i titi. O whaatinonga o pa ia nā ona o me tō. Whaatasi ai. Ma a seta ma malu ale a inga na vai ona mea. Na nai whaalangi ai. O la tō whaisuafa. O le usoli i ale male toa. Se tu lou lava. Ai ona o lo tau whaapupula se langona i le vānu nofo whaatamali. A ua solo lava le whalute. Ona ua usungafa. Le fia to i lalo. Ma le fia pule. Ia lo faula lai ma tumu le tuspaia. Ia oa onga e whetau i le lei ma tūranga whapea nei. Ia o ka ngaka foi. Se a whi ngau mai pia sa onga i skori si whawhaiwhiau. Ia o ata foi o mea lo tutupu maali ali mai te mini. E na o ea lava o lo o wasatia o la tō mawhauwhau ini ea leanga. Ai mesiai la tō o lo tau pipi i pea iai. E le leile o e wa aini fo mai Samoa pe le o Samoa o tō mawhauwhau. E tau tele au langona ia. Wo tō mamai atu ai fo i ma au tau le mai o le rila. E pe au na utala noa antu i ata o whai ngā umu i e whai nei. E tala pelo. E oi. E wha se se mā whau. Ia se vanga nāstanga ta fo i lea e. E na Tele mate i eina ma le mā sani le soifua o le ni tangata. O na ngā wa ingo fie lea ma te ia uoso ai le muti vale o le alofa. Ai mo i tātou o loo i loutou soifua ma mate ma malama i winga o mea ia. Ia. Ele na o lātou fo e iloa tau malalafo mai i o tātou tai ua i nei le upu pepelo. Nei a whaatūranga a vai ngā mea o le matematika.
E le ai ua lewa o na soifua pepelo mai nei tangata. E pepelo ina le atunu u. Le ua pisa I le taa vale le iei nei. Fai mai e le te tau na laise nei na I le wha private ia le Land Cruiser le Minister o ngā ruenga te Tele. A o le fesili. E wha pe I au tau taa vale sa ia I le taimi o lau tau tūlai mai. Wha mata e le iai lava se taa vale le I o I le tūlanga lea. O le tali. Na iai. Ioi. O mea la ia tau te ala langa ma leo te Tele mai ini. O mea pepelo. Pe iau na utala noa atu le taimi o mamai le whatino ina o le soifua tau tua. Ai meise ia tū maanga e whatino ai le whaingo Fai'oa o le suavai. E loa I tanga lai whai mai. O le matuata le peloa. Pe iau na u avatu le upura. E te iloa lava I le taotonga o le uunga o le sasai. E le ai e le ostangata e masani. O mea whaafolinga mea I e tuk maiata. Ai a tato wa ai fo ina le po ino ata. Ai sea lava ua na o ila ua e wha tūtū I e le kamela. E wha pe ini stangata o lo nā tō ngāru roi whatasi. O mea ua uma o na tau pule. A wāre ko ua le kān mo I sisi mea, pu e mai pēa o māka, se I mai moa mai le atunu. Ina ia ngau ai le alofa. Ia wika fiolai. E sa o ia upu I nei aso. Talo fai ia ta ino inoi. Ea. Whainga tāo na whaatūlanga le lene nā upu e pei whaatō tau suanga. Aore ke le ia o le malama atu ia I leo se upu le lei. Le upu e atangia mai ai. Le matua ino lava o le loto o le tangata e tautala I lea upu anga I se o le alafo I le upu. E pei a mata I le talofa. Ai whaaiu I le fofola atu o le matua ino lava. I longo fie lava I le unga. O le sasai. E pia ona batu I le porkalame te mi o mamai. O le isi lea tū ma le isi lea anga le tautua. E mafuai o na maua le upu le nā o le mū mata I le afi. E sea. Nea e kau kakalai fo ingisi o masangi I soifua na ngā, soifua kaukua. Masangi e whaisua mai. E le matua I wha umiina ni sasai. O le amua ngā mo mai eila wā mo ngā iuka. O le sasai fo le nā. E ia amo e matua I teu le leia. Le anga e makua I whai le leia wha au amo. Ia e peo nai la au fo I e amo mai e se au lua iuta. Ia po se tau lua popo. Wha mai ai se a venga koko. E tā lava I tutonu ma whati tutonu o le ato. E tasi. E ona whaafuata mai ai le iuta. Ai a whaila se suavai. O sa sae ngā o leo. E longo fia. Tātou vai atu fo ila. Ia ona ese anga tangata e le ofuina o le palusami. Ia. Ai o le tausinga ai o le vano nofo whaatamari. Ua le ai. O sola. Ai sea. O le ae tau te tala mai.
A mātou toe fo i atu i le tau singa, i le te inga o le malo. E mātou te toe a maia o mai lunga, polo ke ti ia ua, whale au ngā ina e whainga malo o tūrai mani. O le nā lava i eimana o ngana. E le se tala, e le ni upu, e i loa mai e se loto, e vave o na file mu. O le loto e ali manino mai ai. E le o sauni. E tali le lei, se musumusunga le anganga o le atua i ate. O na o le whatau te ilapa. Wahati li whaama ainai. Ia. Se pese vavai ai foe. O le tātou maftanga i nei temi na ua tasile minute te ai nei li tūlai malu. Foi mai, ia, whae ul tātou pora.
Matangofia wa onga sia pese no to whaafonga ma tātou whanongolongo nei. Ai, o ea ngā mo tātou ai oi. Ai misia lea o onga le nā ke riso. Oni e alu e osi lau taulanga ma ave lau taulanga ele malu. Ai le o mamalo loto. Alu e sa ili lea o lo o lua Fai'oa. Ia po o lua Fetalaiga. Teu lelei. Wha lelei. Wha maulalo iai. Pe te sao pe te a. A ia uia ala o le atu. A ia wha tino a le Fetalaiga alo tātou ri whaola. Matangofia le pese. Whaftai. Whaftai a ele nei whatu pese. Whaftai fo e le sunga le aiti. E le filifilina o le nei pese. Tau i le lei mo i tātou Ioi. Teo wholava i se isi e whaururu malo i nei whautuanga. Ne anga e o loo wha au tū le pese i le tala le lei ma wa onga alo tātou ri whaola. E le o a maia wha apitoa fo i la wa onga Yesu. Ie nā o se tangata se tōtasi. E wia ana ia inisi vaenga o ana o onga o lo whape mai. E le au ngā le fōma i mo e o lo malolo ina pe utangata e lo. Ai na o e o lo. Ia ai o le memonia. O ana Afionga mana o onga. E mo i tātou umalawa e le soifanga nei. Iwa mino te ele valu. O le tau singa o le wawhata mali. E tātou te iloa ai le tangata i ona fua. Isi por kalame o te atu na o wha ila tua i a wā lo tau toi tepa i ai upo pese o la tātou tunu. Fia tamali i le tūwhanua ai loa i ona fua. E se whautala i isi ana mauma o lo o saune i ana laivi ia wa umatu. E pi e o atangia mai a le vaai mau lalo i le poloketi le ua whatino nei. Ia na whasese ina ai le o na langona. Ma whai mai o wheani a walanga lue le ana sau noa i ma whapea mai. A whapea o se tu malo e 5 nuu. Ai o awalanga lue uma poloketi anu uia e 5 ia la fai. O fea se tu malo vale e tali tonu i nei mea. E le lava le lua se la ua fele a la wha matu mai. E ua wha atutuli ina talinga. Mo le manatu e malama. Mai loa wha winga o manatu. Matulanga o lo tapena ai le wha moe. Talo whai. E le o se isi a ua tu ua ia e le tūlanga le ua iai. O ia lava. Ai sea. Le anga e le o se loto ua file mu. E le o se tamali e i loa na ola i tūlanga ma le soifuanga wha tamali. Ele ai. Ia aua ina moni upu ia e ala langa mai nei nisi. Ia lona winga. O se tūlanga tamali ina pasi wha apolo la kapi pe se pasinga sa au la kapi. Ia. O tūlanga nā o le tātou te waai atu e le te mile nei. Ia mai o lai no whawhatali tali mai. Ia ma whatu mai whaini o na manatu. Awa e ui aina le ato o toa mai ni o na langona whaai tio. I le tala o le tupe lea ua whata oto nei. Ato e tau ao fia le palimene o le ngā ruenga na o le asoa nei. O le matu o le iloi longa. Ia.
ina ia pasia ele tala o le tupe. O ina fo i lao le a tātou whaalongo mautou whaafongai. I nisi lava vaenga te tele o le nganga whaitio o lo tui mai e pia. Lona loto ma lona soifua i tua. Ia o le upua o masani ai. Whaia se i lava pia, se i lava lo nā pia. A o le angana tamiti. E whai a nice. Tūlanga o whaamsinonga e peo na iei teimi nei. Ia, a tono o se a la fuale nā o le a tā ma whata oto. A ngā i se māsi asi o le a se iluai. Ma whaasanga i ai. I le lumana. Ia tato porkalamen nā o sa afir Fai'oa. Mōre ne yaso. Ia, ai. La tātou peselea. Ia, ona whaiatule o sa tātou o sa mātou tala. Tātou tau mawai e nipo. Ia, o leo was full mareo no minute te aini le tūlai malu. Ia, wha malulua tu o no le motu sia wha fose al tato peselea. Ia, masalo fo ua vai le puni alava. Ia, ile ne yaso il whenga i fo i ma whi au mga luenga. A ole a seu whanua o le mātou sa. Ai mātou tele i tu ua la, le nei no whanga o le au nanga al seu whanga o le tai fau. Ia, fa leo pea le nganga o le whaafitai, mori atu ona o le whaatamali o le tātou maafitanga i le nipo. O lo tau awai ma lau tau tāpua inga whiwhi le mō. Ia ma le
whaatamali e o autou saunuanga e momoli mai. Ia e tainane fo i o lautou whaafeilai mo le whaamanuia e le i titi le nganga whaaftai o le tātou porkalame o le saafi le Fai'oa. E tainane fo i o le auaunanga le siufonga le tae fau e le nei as wharai le sfuma fito yuni lua afe lua se furu ma le lua. Mo le toi le nganga whaaftai tele lava i le tātou maaftanga. Ia maloutou awai mai pēa i porkalame o le siufonga le tae fau e le ngata o le nei aso a o le tele o aso e pe o nau matu tautua inai tua ilutu pa ia malutu mamalu. Ia, le nei vai aso wa iona si ui e le tau whaai ui unga o whiau mga luenga. Ia, e me se fo o tā penanga o whaapusa e pe o na moni mawina le uso ya niko. Ia, o vaenga uma o le lau ele maua le whaakoanga a lau kamare. O sorry, se Maronix. Ia, tenane foi. Tā penanga o le sapati. Me umalava o le awhatino ai, ia le soifua tā puai o lo tātua tunuu, le ngata Australia o New Zealand, a o lo tātua tunuu i Samoa, a wāle asa pati ori mai le asa o tai ao. Mamoli le tua lo tō soifua, ia matapena o tō whinangalo, a wālo nā sasa. Ia tenane whao le nei tūlangi, Amerika nei o Hawaii o tutuila i Amerika Samoa, tuila manua i ta penanga whai o whai unga vai aso ai meise whai o ta pena masau niuni i lea sosae pe ona iai whai wha ta o tonga o taimi maaso masina matausanga. Ia ele manatu e awaritia e leanga lelei o lea tua e tapa pe iai lana wha o loaina o manatu marangona e meise o le malosi le tino mo le mawhawhau e ta pena ai awa le amatanga o le nawa i aso i lea sosae. E na ia Manuia mea uma i lona whaatasi mai. O le nipo, ia, alafangia e lea tua, ma use malolonga, toa malie mo le file mu. O tau ona masani o soifoina, ma tuila epa, ma te whaato whaso i fua Samoa, soi fua ia mai Manuia.